3ACR. Local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O te manatu ua i Tuasivi le fagotaga a le manusina. Talitonu foi ua toai fanua le faatamasoalii e le tautai matapalapala e ala i le galuega folafola sa fitaituga i ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Talitonu ua fofola le lagi i le galuega folafola e ala i le talalelei. Ia tau ia o se fatuapauu i eleele lelei i le finagalo ma loto o le atunuu faafogafoga. Ia tupu ma ola, aua na ona, na ona tupu, a ia fua tele mai. Faamalo faafetai i a outou susuga le onosai i le galuega a le Atua. O lea foi ua tatou toe feiloai e pei ona masani ai i lenei aso Sa mulimuli, aso 31 o Mati 2019, i luga o peau ma galugalu o le ea. Lau polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau leitio faafogafoga, le 100.9 Faamotu PACR, aemaise o lau maimoa mai luga o lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E ofo alofa ma faatalofa atu ai i ao faalupega lau Afioga i le Sea Falo Vaomoa, ia aemaise foi le Peresetene o le Auuso Fealofani ia Maria Vaomoa, le malu maualuga le paia le tausi Matagaluega ma nai o latou faletua o le Ekalesia Metotisi, faamalo lava le onosai, malo foi le tapuai i lenei aso paia o le Alii. Faatalofa i susuga i toeaiina o le Ekalesia EFKS, malo le soifua manuia aemaise foi i nai susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua, malo le soifua maua. Lupe faalele o le Talalelei Afioga ia Patele Kovia Lui, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa o le Ekalesia Katoliko, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa i le Assembly of God, le Itu Palagi ma le Itu Samoa, malo le onosai, malo foi le tapuai a tou susuga. Faatalofa foi i so o se Ekalesia lava o ala atu ai le tapuaiga a le maualuga o Samoa, o e o lo o alaala ma papaaao i Sini, Ausetalia, malo lava le tapuai a tou susuga ma nai o tou faletua. Le maua foi i suafa o Ekalesia, ae faatalofa atu le polokalame o Maota o Viiga o le Atua mo outou uma. Faatalofa i tama ma tina matutua, malo le onosai. Tou tapuaiga mamalu e iu manuia ai faiva o Samoa i lea aso ma lea aso. Faatalofa i le paia o aiga, malu o le faafaleupoluga, faletua ma tausi, aemaise le laveloa o Samoa uma o e o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei, ona o le talaiina o le Afioga a le Atua. Faamalo lava le onosai, malo foi le tauatai. Faatalofa foi i le mamalu o Samoa o e o lo o maimoa mai luga o le YouTube channel, o fea lava se tafa o lenei kelope o lo o e maimoa mai ai. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo mo outou uma. Malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai ia aiga uo ma e masani, malo lava le onosai, auauna a le Atua o lo o faafaletuluia i le fea se fatafaitaulaga, fea foi se alaalafaga o lo o outou faafaletuluia ai. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo lava le onosai. Faatalofa foi i tina ma tama o le saofaiga o e Samoa i malae i le talaiina o le finagalo o le Atua, malo lava le onosai ia te outou, malo foi le galulue, malo foi le tapuai. Tina malolo manumalo ia maua i se aso Faumui, faatalofa atu ia te oe, malo lava le folau lagima. Faatalofa foi i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, aemaise foi le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo ma lana Masiofo, Palemia ma le Faletua, malo le onosai. Faatalofa i le agaga faaaloalo. Talofa foi i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Le afio faatiu le tootoo o Faleula le laau na amotasi ma upu ia te oe le motusa. Faatalofa i le agaga faaaloalo, faatalofa i le SSIG Samoa, le Samoa Soofaatasi i le lalolagi atoa i lau Afioga i le Tamaitai Loia Unasa Iuni Sapolu, malo lava le taumafai, malo foi le onosai, malo le tautua atunuu ma le alolofa i eleele o Samoa. Faatalofa foi i le polokalame o le Oe ma le Tulafono, le Afioga i le Sao, ia o le Loia foi, a o le Faasalauta foi o le Aiga Sa Tuimafono, ia a o le Tapaau foi o le Alataua, ia po o le Tapaau a le Malietoa Taulapapa, lau Susuga Leota Suatele Tufele ma lau Masiofo ia Sua Vivian, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo le onosai. Digicel ma lana auaunaga i ana faasalalauga, lau tofa Mulitalo ma le Tausi, aemaise le Pulega a le Digicel, lau Afioga Leaupepe, ia faapea foi Chris Tuia ma le maualuga o le tatou Digicel, faatalofa i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Faatalofa i e o lo o mamai pea, faataotolia pea i gasegase o le tino, malo le onosai ia te outou. Ia faanaunaumanu pea i le Atua, maua le tino malosi ma le tino maloloina. Avea foi musika o lenei polokalame, o se isi vaifofo a o se vaimalu e tuutuu atu i lou finagalo, faatea ai nisi tiga o le tino. Aemaise foi i latou o e o lo o mafuta mai totonu o falepuipui, ia avea ia faasalaga faale-Malo, fulitua i le leaga ae toe fuataina le olaga lelei, auauna i le Atua i aso o totoe o le soifua. Le susuga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, faatalofa i le agaga faaaloalo. Afioga i le Alo o Sina, ia Futialo ma le faletua ia Ana Rosa Faamusu Faleono, susuga ia Pupu Mai ma le faletua ia Taulupe, Afamasaga Tafiga ma le faletua ia Olaitai Sauvao, faatalofa i le agaga faaaloalo, aemaise o outou uma lava ua le maua foi suafa, a o lo o outou faafogafoga mai ma laoa ma maota, faatalofa i lenei itula o le afiafi. O lea ua 10 minute ua tea ai nei le itula e 6, amatalia foi le polokalame a Maota Samoa o Viiga o le Atua, outou auauna e tautuaina lou fita mafuta mai, Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Toleafoa le Lua, ia ma le tatou inisinia numera 1 ia Michael Toleafoa, ma lou nei tagata Iliganoa Litia Savaiinaea, tautuaina lou fita mafuta mai Samoa i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga Toleafoa Saia Luamoa Toleafoa le Lua, faigata foi o lau afio le tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia po o tama faasausau foi a le itu, ia a o faauluuluga foi o le aiga malosi, ia po o lau fetalaiga foi la Ulu o le Taulauniu faigata o le tootoo o le Faatalofa i le agaga faaaloalo Toleafoa, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima, lenei aso sa mulimuli o lenei masina ua oo mai ai foi le tatou polokalame. Ia viia le Alii. Ia, praise the Lord. Amen. Ia, te manatu o lea ua uma ona e tapuusi, ia, faapea foi ona uma ona e paepaeulufanua le paia o le faafofoga o le atunuu i le ganoa. Leai se tulimanu e le i oo ai lau faatalofa. Talitonu o le agaga maualuga lava lea o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, lea foi ua e faatau foi ia vaa tausili e pei o nā upu ua atoa tino o le tamaloa na i Salafai, ia o lea ua e oo uma e oo ai lava i le Ao Mamalu o le Malo, ia aemaise foi ia e i totonu o falepuipui. Le agaga maualuga, ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tausala, malo le soifua, malo foi le lagi manuia. Tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. E se a le lelei o le Alii ia a? Ioe. Nei ua tatou folaulau fiafia i lenei aso sa mulimuli, le la uma atu foi ia, tau foi lea o le masina o Aperila a? Ioe, e lelei le Alii. Ioe, taimi uma. Ioe, e le gata i taimi uma, a, a o le Alii o le alofa, a. Ioe. Lona uiga lena faaupuga, a, ona o tatou lava a ova le fiafia, ia ua tau aloalo ese ma le, ma le alofa, a. A o le Atua lava, o le isi suafa lena o le Atua, o le alofa, a. Ia, talitonu o lo o faapena ona faafofoga mai foi le Agaga Paia le Atua, a. Le a foi se mea o le a tatou faasoa ai foi i lenei po, o le a tatou faasoa foi mai le a tatou uo foi mai masani valaaulia o le tatou polokalame, ia, Ia, fai ma le faaeteete le ganoa. O le polokalame, o le polokalame o lo o taua ai le suafa o le Atua, o le Maota o Viiga. Lea ou te faatalofa atu ai ma toe faatalofa atu. Manaia ta, manaia tele le faigalotu lea sa ta i ai i lenei aso a. Ioe, o i e te faaaogaina ai le ufiga le ua ta le koi. Ioe, ia malo foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi le atalii ia Michael i le, ia ma le tulafale foi ia Leaula i le tapenaina foi o le tatou po, lea foi vaega o le tatou polokalame. Ioe, o le tuusili ua mataiuina pea, a, ua alualu i luma le le atinae o le Ekalesia Metotisi, a, Ioe. i totonu o Ausini nei, ou te le iloa tele i isi state o tatou, a. O le mea e te matau pea ua, ua lua ai nei ia faigalotu ua ou galue ai, a. Ia le, le suiga lea ua i ai, a. Ioe. Le suiga lea i ai i le aumaiga i le sea mai tausaga ua tea, a, seia oo mai le taimi o faalo, a. O le faigalotu lea na pue nei, a, ia vaai la i mo mea o pese, a. O i lea e tau ai le upu finale, a. Ou te talitonu lava au ia i le fesoasoaniaga lea mai anamua, a. E sui mea uma, ae le suia le Atua, a. Ioe. Ioe. I lou vaavaai la lenei, a, o mea ia na talaitiiti lava o fai. La ou te vaai lava, o la e fai. E leai lava ma ni suiga, a. O i la na ou faapine ai loa le tala lea, a, e sui lava mea uma, ae le suia le Atua. O lona uiga lea, i le Ekalesia, mai le amataga, o mea ia i le ganoa na tatou fanau mai, o la lava i ai. Tasi lena mea mataina sa ou vaai nei. A. Ioe. A ou te le i oo la, ou te le i tautala i le lauga a le sea. A. Mo le lauga aumai le point. Ioe. Ua e faalogo i le, le, le part o le lauga a le sea lea na, na a. Ua le vaiaso lea faatoa live ai le a. E faapea la se vaega, e tolu lava laina na matau ai i le isi vaega. A taua lea kau mention pea a. Ua le na e faalogologo ai foi a. Afai o Samoa a. Ua popole, a, aua ne i sao ia tala ua afaina eleele a Samoa. A, o le pau lea o le saunoaga e ese le manaia, a, afai o la e mausali, a, viia le Atua. Viia le Atua. Ia. Ae afai ua afaina, a, ia, toe tatala le tofa, a, ae toe vaavaai totoa, a, manaia ia fautuaga mo mea o faifeau ua tofia i tulaga e taitaia ia Ekalesia. A, mea lena tasi lena point manaia sa ou puea mai le lauga. A, le leai o se faaituau. Ioe. Ae sao e ugatonu. A, Ioe. A sao, lelei. A sese, toe liuliu le tofa. Ia. Te le iloa la o le point sili lena na taua i le isi point sili na taua ia te au. E 100% le lauga i lenei aso Toleafoa. I. Le mea tonu lea e tau o le puupuu, suamalie, ae toe maai foi a. Ioe. Puupuu, manaia toe maai foi. Ae faapena foi ma le tatalo, a. Ioe. Manaia foi le tatalo a le susuga i le, i le tausi Matagaluega lea sa faia le tatalo i lenei aso. Ua fiafia lava lou loto. I. Ua mua lou loto i le fiafia i lenei aso i faalogo i le upu a le Atua, ia faalogo foi lea i le pei ua ta toe foi atu i le mea kokisi, a, ina ua tatou Ua toe fia meko. O le tulaga lava lena e oo i ai. Ua manatu ai loa lea Toleafoa le isi loomatua a. I. Ia, o le loomatua la lena Toleafoa, o lana galuega o lona nofoaga i le falesa, e nofo e latalata mai i le faitotoa. O ia na te tapunia ia le faitotoa i le taimi e amata ai le lotu ma toe tatala le, a, ua toe tatala ia le faitotoa pe a uma le, aua e amata loa le lotu tapuni faitotoa, ia toe, ia e uma loa foi le talo amata toe tatala foi lea amata ona o atu i totonu ia, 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 i tagata. O le mea la ua tupu, ua galo i tagata, o lea ua sui le taimi, a. O lea la e faatalitali lava la tagata ia e o atu i le taimi tuai. Ia ma le o atu o tagata, ua leva ona amata mai le lotu a. Ia, ua, ua, o le loomatua la, e alu atu loa faapea loa le ia lea o, God is good. Ia, fai mai le loomatua, all the time, all the time, a. Foi nei foliga fiafia o le loomatua e faaulufale tagata i totonu. Ana ita o le loomatua toe tu i luga e sautatala le faitotoa. God is good, fai mai le loomatua, no, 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 not this time. Ua koe tatala ua mai le au tuai. Ua ita le loomatua le faifaiaga mai, a. I. Ia, e le se loomatua lelei la le loomatua lena. A. O le matua la lena, e ta'u o lo matutua le faakaekaealuga a. E le o i lalo i le loko o le afiga lea o le God is good a. Ia, a la lava e faakaekaealuga na vaaia se mea e emo mai se alo i afi i luga, le fiafia loa a. O le lomatua na, e tatau ona faalogo i le lauga a le sea lea na fai ane. Ioe, e le gata tatau ona faalogo ai, e tatau ona liuliu le tofa. Liuliu le tofa. Faalogo ma liuliu. Le uiga, afai o la e afio mai le Agaga Paia i o, a, ia liuliu le tofa. A, o le afai lava lena tala mamafa, a, not this time. A na e afio mai Iesu, a, ae pe la ni ana tagata, a, o la e na omai tagata e le omai ana ia, o la e omai i le Agaga Paia. Ioe. E tutusa la le noa ma le le a foi le o le tala la lea, o le tala moi a. E moi. Kwa moi a le tala lea a. Te whai. Ia, o le o le a foi le le tulou le faafofoga le atunuu a. O le isi a tamaitai lea a. Na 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 ulufia le agaga a. Ia, le agaga Kemon. Ia, masalo le agaga kemon. A. O le mea lea ua tupu a. O faatautala nei la le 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 fomai a, po o le taulasea a, ua fai atu i si tamaitai lea. O ai oe? A. O ai oe? A. Ae tautala mai le tamaitai, o le leo o le tamaloa. A. Fai mai, ia, o au pusa tu. A. Ia, faapea loa lea le tala a le mea. A le a le mea e fai i totonu o le le tamaitai lea, a. Ua oso le tamaloa i totonu, a. Ua tautala mai ai. Ioe, ae fai mai, o au nei ou te le fiafia ia outou. Outou ia, o au lea fai ma sui o matou, e tau ia te outou le matou le fiafia, le mea lena matou, a. Fai mai loa lea o le tala a lena matou le fiafia ai. Ua matou le fiafia ia outou. Tou te tatalo lava outou mo outou matou fanau. A. Ae tou te le vaavaai mai ia matou. A. Ia fai mai loa lea o le, o le tala o le, o le, o le kaurasea lea. A. Ia o ai outou? Fai mai. Ia la ua tau le igoa. A. Ia matou ma isi aposetolo le matou faaopeopea solo i. O ngā la, e kau ngā para iri upu nā, not this time. Ki ngofongofo e sau mo God is good. Sometimes fai mai e le tino makua. Ia, malo le tu, mafuta mai Samoa lenei itula o le aso, ina ua 20 minute, 21 minute ua tea ai nei le itula e 6. Ia o le pese lea o le a taina atu foi aua lau faafofoga mai Samoa, uma le musika lea, so le amataga o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Pese lea ma outou Samoa. Thank you. 24 minute ua tea i nei le itula e 6, mafuta mai pea i musika matagofie aua lau faafogafoga mai laoa ma maota. Tatou polokalame o lenei aso afa le itula e 6, tatou mafutaga ma le Digicel, ia ma ana faasalalauga le tofa Mulitalo pei ona la pei ona masani ai ia faalauiloa le tatou Digicel malosi, aua lava lou silafia i mea o lo o tutupu, ia o lau taunuu atu foi ma lou tovaa atu i Samoa, ia maua le telefoni e kamupani telefoni, ia aua le fesootai mai i nai aiga ma le fesootaiga aua ne i motusia. Digicel ma ana faasalalauga pei ona masani ai. O oe ma le Tulafono, tatou polokalame masani ma le Afioga i le Loia ia Leota Suatele Tufele i le afa o le 7, ta le itula e 8 o le tatou polokalame o tatou motugaafa pei ona masani ai, ia faauma foi tatou malaga i le lagi, ia po o le sitiaga pei o le sitiaga, ia aemaise foi o le tatalaina o le faamaufaailoga lona fa lea ua taunuu, a lau Afioga Tapaau Faasisina. Aso Soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi tala i mea tutupu i Samoa aemaise o le tatou lava lotoifale i Sini Ausetalia. Ia e le uma lava le fia talanoa lau Afioga i le Tapaau Faasisina i le tatou mafutaga nei ma tatou sauniga nei i le tumutumu foi o le sauniga. E i ai foi ia le afioga foi i tama malolo manumalo o le sa tulai mai foi i le tofi Peresetene o le Ekalesia i vaitaimi ua mavae le ma foi le aia le susuga i le faafeagaiga ia Afereti Samuelu, ia faapea foi le faletua, ia aemaise la le saofaiga a nai tama ma tina malolo o latou foi sa nofoia le nofoaga o le sea i lena foi vaitaimi, ia ma nai tina ma tama malolo o le aufaigaluega talai. Susuga ia Susuga i Savailoto faafeagai, ma ioe, susuga ia, Perise. Ioe, Savailoto ma le faletua ia Perise, tina malolo manumalo ia Pevi Taotua, ia o le sa sa lagolagosua foi ia Tulimanu, tausialii foi i le afioga i le susuga ia Tulimanu. Ia faapea foi ia Alafoti ia ma le faletua foi ia Toi, ia aemaise foi la o le aufaigaluega le tama ia Laau, ia faapea foi Elisapeta. Ia la foi ou te vaai ai i nai isi foi tina malolo, pei uma e malaga mai Samoa le tina lea, toeitiiti lava toe manatua ia le suafa o si tina lea malolo manumalo foi, ua fai foi i lagi folauga a si ona, ia aemaise foi la ia si tina ia Faleomanu Savainaea, ia malo lava le onosai Faleomanu. Ia ma Fiti, ia ma Pai, ia. E fai lau tala o le toatele o tina ma tama malolo manumalo. E te silafia le itu lea na ou nofo ai Toleafoa? O le saofaiga uma lava na a tina malolo ma tama malolo manumalo, ua matua fai lava si toatele. Ioe, pei o le mea lea e pei o lea ua e toe taua le tulaga lea, ae ta te le i oo i le Digicel, e silafia le ganoa, aua tele o taimi ou te toaga ou te alu e pue mea ia o peselotu ma, ua loa foi tausaga o ou galue ai, mai E i ai lau vaavaaiga i le suiga lea e i ai. E tele le suiga o le metotisi lea ua i ai. Tele foi le faavae mai le metotisi, o au sa i totonu o le amataga lava. O tausaga mai o Niu Sila. O le mea lena lea ua vaai i le suiga lenei, o le ua update lava mea uma. O lona uiga, e le o malolo ia le taitai. Amata mai foi i le tausaga lea a o i ai le susuga ia Savailoto. Na na vaai i le tele o le suiga, e le mafai e faifeau metotisi ona omai i lalo o le mea o lo o i ai le tupulaga. Ioe. O le suiga tele lena lea ou te vaai ai, o le, o le, o le, ese le manaia o le faatofalaiga la e i ai, a le ganoa, o le uiga o faaaogaina le upu lea faatofalaiga, le vision lea i totonu o tama matua na luma atu o le galuega o le Metotisi, le ola o le Metotisi i totonu o Sini Ausetalia nei, o le ola ia, o lea na ou te alu ai, e Vaai le e faataga au e le Metotisi e tele atu le susuga i le sea, e tele atu e pue ia, o a uma polokalame e mafai ona ou galue ai, e tatala mai le avanoa. O la e tilotilo latou i le agai i luma. E le o se faafoliga la, a o le update ina o mea o tuufaatasiga i maimau atu i Ekalesia ma Ekalesia, ia faamaoniaga, ia ae avatu e tilotilo mai foi le isi tupulaga. Pei o le ai malosi lava lea o lea e fai e le Metotisi, lea foi la sauni le loto tauvaga pese i le ganoa. Ioe. Le mea lena ou te iloa ai, ia, e pei o tau le vaai atu lava ma ou te le toe faalogo atu ai i nisi o isi ituaiga, a. Pei o le sao o le Metotisi, e le misi lava i tausaga uma le latou camp, ia aemaise i lau fai le tauvaga pese, ia ma tauvaga faaevagelia, a. O le mea lena ou te iloa ai, a, o le alualu i luma o le galuega a le Atua, a. Ioe. Lea ta te vaai nei i luga o le ola pi i le tele o mea ia e sau i le faaletonu o le sau o le galuega a le Atua, a. Ioe. A lea te vaai atu lava, e le o sau lava se mea i le ituaiga lea, a. O lo o mausali le faavae, a. O lo o malu. Malu le faavae, a. Sorry le upu mausali. Malu. La e malu le faavae, a. Mai lava le amataga. A. Ia, na i ai foi e na faaleaga le Ekalesia, a o fea o i ai? Ua ese. A. Mea la lea e fai atu ai lau faamatalaga, mo lau faamalo i le susuga i le Taitai. Ioe. Ia, aemaise foi ia le taupati pei ona e saunoa Leaganoa, taupati mai o tama matua ma tina matua Ioe. sa mua i malae i le galuega. Ioe. Mai faamaopoopo. A. Mai faaopoopo. Ia, o nisi Ekalesia, ia ua taoto'oto lelei lava le isi toeaina malolo. A. Ioe. Taoto'oto lelei lava ma kaukau lana suki, a, ma makamaka i lana suki. A. A o le suki, suki sau e alu e feiloai ma le Agaga Paia. Ia, o le mea lena na ou manatu ai, momoli le faamalo ma le faamanuia a le Atua i faatumauina. A. Ma ko lia la na ou fai atu nei, na i ai le taimi na ou tautala atu ai i le mea lea, Leaganoa. I totonu o le Ekalesia Metotisi, e paepae, e paepae le ofu. A. O lau lava faauigaga, mo le tagata ua faapaiaina. A, pei o le, pei o se symbol ngā po se faailoga ngā o faapaiaina. A, na loku nei, paepae uma ofu o laei o. A. E tasi nā mea te, e le o aveesea lava le Metotisi. A. Mai e luga i le fusiua, sau le tino, sau i lalo, paepae uma. A. Ia, o lou, na o le aula foi isi taimi e alu atu e mumu le isi pa lana. A. E fia manao fia tivae mesi i totonu o mea Metotisi. Ia, le afaina leaga o le kama kākou, a, o le kākou team, a. Ua avea le kākou team, pei foi au, a, ua le lafu, ua le paepae lau laei, a, lou ofu. A ua ese foi le laga o lou ofu. Ia, leaga o lea ou te sau i le polokalame, a. E leai se mea o i ai. E le o le, e le o le ofu. Aia. Aua e le aoga le paepae mai o le ofu i fafo ae eleelea le ofu totonu. Ia, o mea leaga lea e vevesi mai le, o lea e vevesi mai le olapi i le faamasinoina o le isi e le isi. Aua e te faamasino, aua e te faamasino. Ou te le o faamasino, a o lea ou te fai atu e fesoasoani. Faataua le paepae o le ofu i le ganoa. O lea ou te fai atu o le fesoasoani atu i lau, la faapea o lea e le o papae tatou, tatou ofu. Ia lea la ou te fai atu ai aua e te popole i le ofu. Ua leaga le paepae o le ofu, e le atoatoa foi le paepae o totonu. O lea e faaleogalua lea e fai mai le matua lea na toai manu. Ia e momoli atu ai foi la le faafetai tele lava i le tina foi ia Pai, ia faapea Pai Niulasi, faapea foi le tina ia Fiti Toleafoa Tuiatua, ia faapea foi ia Eseese, i latou lava ia e fiafia lava e taupati mai e fesoasoani mai foi ma faaali mai foi foliga fiafia, aemaise foi ia o le chef lea ia Pua Agafilipio. Malo faafetai tele lava foi le faaaloalo, ia faafetai mo mea uma o lenei aso a. Ioe, ae taualuga i manaia o le aufaipese a. Oka, ke manatuaga a ia le taimi foi na avatu ai le aufaipese a le matou le Ekalesia lea i Liverpool, a, le Ekalesia lea i Liverpool ua omai e foi aumai latou faamafagafagaga ina ua maliu ia si toeaina tama foi o nai tamaiti a. Ia ua iloa foi, o Liverpool lava ia e toatele lava, pe lelei pe leaga le pese, ae a oo ina pepese faatasi, e manaia aua leaga e toatele. Ia, ua fai nei la le lauga a Agafili lea laitiiti, Agafili lea Sekali Sipi, Felosipi. Ia ua faapea loa lea o upu a Agafili, ia faafetai mo le i, ia, ia saga faatotogo, a, faatotogo. Ngai misi le aasa. Ua vave ai foi ona makafi atu ia faanoanoaga o le tuafafine. Faapena la le mea lea na ou faalogo ai i inei, a pei o le totogo ai. E mafai ona faatusa le aufaipese nei. A. E faapea le upu a le isi faifeau ua manaia viiga le Atua, ua tutu moge o lou tino. Ia, aemaise le susuga lea sa faia pese, a, le scholarship mai Samoa, susuga le faafeagaiga ia Wesley, a, pese tuai, a, le, le, lau vaavaai ai, a, faatoatoa lelei ma ao lelei viiga o le Atua, a, le tradition nga po o mea nga mai le amataga, a, o lo o mausali e pei le Metotisi, a, i pese foi na uso nei, a, ia o viiga o le Atua mai anamua, a, e leai se kimpalau, a, ka piau, a, i ka e le kamikiki le ka ese le manaia o le kākā lea kamikiki, a, o credit ia, ke ke fiafia e faamatala, ave, ave, a, lelei le i, a, masalo le i a pua lea na, a. Lea na faaletonu ai le mea. Leai, leai. O le i a si ou kufine lea na maualuga leaga o au lea na puea, a, lea ou te iloa lelei, a. O outou ia, o so ia kou te fia ni tala, na la pei o outou lolomatua na, e, faiga le faitio pe a tuai o tagata. O lea o le a ta o le Digicel, a, leaga lea ua oo le taimi o le Digicel le ganoa. Ioe, ma se kapese lea lea o le a vili Digicel po o. Ia, manaia lena. Momoli atu ai foi la alofaaga ia mo lau Afioga i le Sea, aemaise foi ia le Peresetene o le Au Uso Fealofani. Faamalo foi e tusa ai foi ma le galuega folafola, ia tau ia ina ia i ai se agaga e aiaina i lea upu sa e folafolaina i lenei aso, aua e te faalataina le Alii. A, Ioe. Manaia tele le sauniga lotu o lenei aso. Ioe. Ia, a o le pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo outou taliu mai, o le tatou Digicel malosi ma ana faalauiloa. Ia ma momoli atu foi le faafetai ia Alesanoa lea sa tu tootoo. A, faafetai foi mo faaaloaloga ma pelega foi o le agalelei aua ua a manuia se faamoemoe. A, ina o lea o le au lakapi o inu le latou fagu. A, tatou la o tagata lotu. A, a uma se lauga ua uma se mea ua manuia, manumalo. A, ona omai loa lea mai e fai foi le fiafiaga. A, ia, pei la o le Alesanoa lea mai o i Malaeloa, a, ia foi i o Vailoa Aleipata. Vailoa Aleipata, a. Pese lea mo outou. Ina ua tulai mai le tatou taimi, ua toe 24 minute ona ta lea o le itula e 7. Tupu ai le filemu, tupu ai le. Siufofoga matagofie o le Ekalesia EFKS mai Fugalei pei ona outou faafofoga mai ai Samoa. Talu ai o lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, a le fetalaiga foi ia Vaelua, le fetalaiga i le Avamua, ia a o le aao taumatau o le Pulega Telefoni o le Digicel, ia aua le faalauiloaina o lana kamupani i Sini, Ausetalia ma atunuu i fafo. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lenei itula o le afiafi Mulitalo, malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala, lau Afioga i le Ganoa, o faapea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Afioga Toleafoa, le paia o le tatou Ofisa Faasalalau i totonu o Sini e Ausetalia. Avea foi lenei avanoa e fai ai lou leo fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani o le Digicel, matou te faatalofa atu ai i le faafofoga le paia o si o tatou atunuu, ia le paia foi o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faatunapaaulia i so o se fatafaitaulaga. Faatalofa atu i le paia o Samoa i ona tulaga faalupe masani, paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma latou aiga, le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le tatou motu i Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Foa ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua, faapea foi le Motusa, Auvaa o Totoa ma Liufatoi. O upu lava lea i tama o le Nuatele, malo le tauatai, malo fai o le faiva i lau lua afioga. Faatalofa atu foi i le faafofogaaga a si o tatou atunuu totonu o Sini, Ausetalia. Malo le soifua manuia i Ganoa ma Toleafoa. Ia, malo foi le lagi manuia i lau fetalaiga Mulitalo. Lea ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu o lea ua e faatalofa mai foi i tulaga masani mai lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia le agaga maualuga, ia, o le mea sili lava o lo o faapena ona tatou maua pea le ola mai le Atua, faalogologo foi le mamalu o le atunuu ma le tatou polokalame nei, ia, o lo o manuia lava lau fetalaiga Mulitalo, malo le soifua mai le lagi e mama. A o lenei itula, ia, ou te iloa o le a i ai nai mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu mai ananafi, i le tau i totonu o matou i Sini Ausetalia o lo o faapena ona agalelei le Atua, ua leai foi se timu i lenei aso, manaia lava le susulu mai o le la, ia o le aso foi ananei sa fai ai foi le faigalotu a le susuga i le Sea ia Falo, mu'a a matou nei i Sini i le Ekalesia Metotisi, ia faapena ona live atu lenei sauniga paia i le ia Samoa i le TV tasi i le vaiaso lea o le a sau. Ae ou te taunuu atu i le Aso Faraile ta feiloai, ou te iloa ou te momoli aloaia atu le polokalame lenei ua saunia e le Ekalesia Metotisi i totonu o Sini. A o lenei itula, ia, Mulitalo, a i ai ni mea, aua foi le faafofoga a nai tama ma tina matua o le tatou polokalame i itu e fia o le lalolagi, e i ai nai mea ua tutupu a leai, ia o le a taolo le ta polokalame pe a tusa ma sou finagalo. Faafetai, faafetai e Toleafoa. O le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia, na o le pau vaega o lo o tupu i le Tala Faatatau, sa i ai foi nisi o fonotaga sa feagai ai ma nisi o Malo Taupulega, a lea sa tumutumu ai nisi o le a foi sa malaga mai, ia faapea foi le vaiaso lea na aloaia ai le, ia, le tofiaina o nisi o Faatonu-sili a le Malo, pei o le toatele lea sa fai ai le sauniga faapitoa lea, ia ma foi ma aloaia ai le tofia ia, ia e fai ma Faatonu-sili o le tele o Matagaluega. O le vaiaso foi lea na tuanai atu nei, o lea sa faagasolo ai nisi o usuaga i Savaii, o sa fai matou fonotaga i le vaega o le Pacific Games, ia, o lo o lavea le matou foi matou komiti, ia, i le vaega lea o le Samoa Powerlifting Federation. O lea sa i ai ia le fonotaga amata, ia, lea sa faamanatu i le Digicel, aua o le Digicel o le tatou major sponsor o taaloga ia le Pasifika, na amatalia la i le Aso Faraile, ona faitau aso e 100, ia, e taunuu atu ai, ia, i le aso 7 lea o Iulai, ia, ua atoa loa i ina. O le aso lea e pei e amata ai ia tatou taaloga ia le Pasifika. O lea la ua faagasolo nisi o fuafuaga, ia, e fuafua lava o Aperila. Ia, lea ua i ai nisi o le tatou taalo lea ua malaga atu i Saina. A o nisi o le aufusu lea sa faagasolo i le Aso Tofi, ia, i le latou savali ma le Aso Faraile Aso Toonai. O le tau lava i lenei aso o lo o lagi lelei lava, e le i matua pau tele le timu, ae pei o lo o tulaga lelei lava ia le talafatai o Apia, o lo o faagasolo pea ia feau ma tiute masani. Ia, pei na o le pau le vaega lea e tulai mai i lenei vaiaso, o le se tasi o le faauuga foi lea a le National University o Samoa, o le papa i Galagala, pei ona pau na o le faauuga e toatele nisi lea ua i ai le fuafuaga ona o tapenaga o le o le gym le i uta i Papa i Galagala le NUS i Vaivase. O lea la faatoa toe fai le solo lea e amata atu le solo i le 7, o le 7 i taeao maopoopo ta le 8 amata atu i le uati. Ia e agai la i tai le fale o tupulaga le Mulinuu. Agai la i tai le e tumu tumu la tagata. E faatoa toe tau maua mai le savali foi lea sa fai i aso ia Toleafoa ma Iganoa. Ioe. E masani savavali ai tagata i tai Sisigafua. O le ala la amata atu i luma le la foi o le ANZ ia ma le tatou post office ia faagasolo atu loa lea o le savali lena. O le Aso Faraile la nei. Ia o lea la e faagasolo ai le tatou savali lena. O le tasi vaega taua o le savali lena mo le silafia Iganoa ma Toleafoa, o lea e i ai le vasega muamua lea o le customary adjudication. O le vasega lea ua ae le finagalo foi lea a le Malo aemaise lava ia le Ofisa Faamasino i le amataga sa galulue vaavaalua ai ma le University o se vasega amata faapitoa e faavae mo ni tamā ma tinā e tapena ia mo le fai faamasino. Fai faamasino foi lele o fanua ma suafa. O lea la ua tapena ai latou sa aoaoina i Tulafono ma nisi o mataupu sa amata mai e leai se malologa, e leai se malologa i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Lea la e faalogo le fuafuaga o latou lea e taimua i le savali, e muamua savavali i luma o le savali lea i le Iunivesite. Ia, lea la e faia nei i le Aso Faraile ua lumanai nei. Ia pei o nai tala ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa ma Iganoa. Manaia le faafofoga atu foi o le matalia fai a Mulitalo te le iloa pe o le vaitaimi lea sa ou i ai i le PP Post Brigade i fea foi i Vaipuna a ia matou savavali atu ai i le matou nuu a savavali atu ai amata atu ai i le malae a matou i Vaipuna rifo i ina i le Magafa matou te tau ai Mulinuu matou savavali a te le iloa pe o matalia foi o pei o nuu ia e malolosi ai tele le PP pei o Vaipuna ma Faatoia a Te iloa pe na i ai i le taimi lena na savavali ai ia Faatoia, aua pei o, pei o le kologi masani a Faatoia o matou, a, pei Saunoaga Toleafoa, aua e pei o aso na e sa o le Boys Brigade. Ia manatua foi e ese le manaia o na taeao, aua e a matou nonofo i le fale o le faifeau. E te savali atu ma le auala tigipalau foi lele ma nisi o le Boys Brigade. Ae te le tumu o le auala. Ioe. Le tumu o le auala i alii ma tamaitai foi e gasolo uma i tai i le le Sigafua. Ia pei o le manaia o le ala le Boys Brigade i nai aso ia. Ia aua na ona taunuu atu lava, ia faasolo loa le tagata e le i ai pine. Ia faasolo loa le umi se i oo i le puupuu e le faailogaina po o fea le nuu e te sau ai. Pau lava le mea, ia afai e te umi e te pito i luma, e puupuu. Ia a o le manaia o le savali lena Toleafoa ma Iganoa, e le toatele o tagata e matamata. E oo atu i tai le elelefo, a se matua, o le matua foi e maua foi lele e aoga, pei ua foi lele ua pei o lo o i ai se celebration, e i ai se mea o lo o faia. Ioe. Ia e le pei o le taimi lenei, ia, e pei ua tuliaga tai i le Sisigafua i le tele o vaitaimi. E i ai se taimi a faapea e alu atu lau taavale, ia, se mea malie faapea la pei o vaega lea e masani ai matou i Sikopa. E te oo atu i le millennia foi lele, o la ua e savali ua ane foi ua moe umi foi le ua tuai le ala. Ia, e i ai le isi ituaiga savali e oo atu i ina, ae faalogo atu i le leitio i luma o le millennia. Ia, o lea la ua liliu mai nei Sikopa i luma o le ia, e te toe liliu mai lava i ina. Ia, o le a toe laa e o i o, o la ua liliu mai. Ia, pei la o le taua o le mea lea sa i i. Pei se mea foi lele e look forward ai ia nai tagata e savali. Ia, a o le tele la o le faatau lopa ma le faatau tolo i le eleele fou e faasolo atu ai. Ia, e te oo i tai Mulinuu, a se matua lava le taimi. Ia, o i ina foi lea sa tele ai nai faili foi, faili pu. Ioe. Ia, aua pei o i e fai atu ai fegi foi ia a faili pu mai tua ma Savaii i Salailua, Ioe. ma foi i Leauvaa, ia, aemaise foi le faili pu a le aoga Pesega, aua pei o le tasi lena aoga sa pei e tua atu toe vaai ni timpalau foi e tai 3 tai 4 e. Ia, ona o le taua o le mea, ia, ua la iloa e, afai e savali atu i ina e 10 lava pese o le faili e le i oo i tai. E pei se tauvaga faili. Ma le agaga faaaloalo. Ia, vaitaimi lea ou te talanoa atu lou vaitaimi, a, le gata i le savali atu i Vaiala e tau i o i Mulinuu, a, ia se te muliga foi kua fikafika foi le maligi, a, kae ke sasao e vaitaimi o laka laitiiti, sasao a ki gaga, Ka ke le lagona se vaivai. Ia, lea foi ua ka vaai atu nei, ia pei o mea na ae toe pei e toe fetalai mai, ia e toe faamanatu mai ai ia lena vaitaimi. Ia, ou te iloa lea o le a taua i le ta polokalame. Ia, lea foi se faafogafoga foi le mamalu o le atunuu po o a nai suiga o i ai o tatou mea masani foi o tatou credit, mafai ona ta amata mai i i ta faalauiloa credit po o a le taugata la ua i ai ma le taugofie lea ua i le taimi nei. Faafetai, faafetai Toleafoa, o lo o faagasolo pea le tatou promotion na i le taimi nei, lea ua faagasolo le tatou Easter, pei foi ona taua i le Easter top up, le top up mai ai tatou i ina. Le mafai ona top up mai tatou i ina, o le faalauiloa fou lena lea ua faagasolo. Ia, e pei o le $7, le manumalo e 30,000. O le faiga la lea ua fai ai, ua le gata na o tagata i nei, a o tatou, le top up le masani na fai mai e tatou i ina, le masani le $20. E mafai lava ona send mai se top up. Pau lava le mea ia maua, ia ova ma le $7, ma le $7 Samoa i nei. O le faiga lea e fai le matou scale, e pei o le $7 agai i le $13.99, e tasi le entry. A faapea $14, ia e lua entries. Ia, a faapea o le $21, ia ma luga e tolu entries. A 28, e fa entries. Ia, $35 e lima entries, $42 e ono entries, ia ma le $49, ia ma luga atu, e fitu entries. Lona uiga a faavasega, o lalo o le $7 e leai sau entry e maua. A o le va o le $7 ma le $14, e tasi le entry. A pei foi lele o le faatelega o le fitu, o le numera 7. Ia, e o le faataua e Digicel ia le mataupu silisili foi lea a $7 le numera atoa. Pe iloa foi o masani ai, pe iloa po i totonu o le faaaliga le totonu o le Ekalesia i Efeso. A pei o le o Ekalesia foi ia e fitu lea na e maua i le faaaliga. Ou te iloa foi o le fitu lava lena lea e maua i i. Ioe. Ia, o lea e faataua ai le numera 7 o Digicel. E fai ai la le top up, ae te manumalo la, e ao atu tatou i tatou vouchers. Ia, e mafai ona maua, o le a e taumafai faasoa pe 100 ni nai tagata foi ia. Ia, e manumalo e faasoa i ai le $30,000. Ioe. Ae faagata le tatou entries i le aso 13 o Aperila. Ia, ae fai le tatou draw i le aso 15 o Aperila. Le aso 15 lena o Aperila lea e fai ai le draw, na e fai ai le tatou sei lena, ia mo tatou entries. Lona uiga la e taua top up lea e sau mai fafo, e mafai ona maua ai le avanoa o tatou i inei, ia mo le tatou Easter la lena top up and win promotion. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, lelei tele, matalili foi o le fitu lea na fesili ai pe faafia na e pau i le aso. A, 77, a, ia, pei o le fitu lava e taua tele lea foi ua faaigoa foi se tasi o ekalesia, Ekalesia Aso Fitu, a. Mea na le te te le iloa ua ae foi se tofa i le Digicel. A, le $7 la lea, o le $7 Samoa po o le $7 matou i nei po o $7 Samoa? $7 Samoa. Oi sorry, $7 faataugofie Samoa. lava. Manatua la faapea top up mai ina le $4 Ausetalia. Ia, e faaliliu foi lele exchange rate. Ia, e mautinoa ua maua le entry i inei. Ae a faapea la le $20 le masani na aumai i ina foi lea i tatou faalauiloa. Ia, afai e maua ai le $35 faataitaiga, ia e lima entries a lou aiga le i nei. Lona uiga e lima avanoa e mafai ona manumalo ai. Oi sole, ua manaia tele la. E lima avanoa pe a. E tele au top up e mai ina. O le taimi lava lena e maua ai entries a lou aiga le i nei. Ia, 30,000 le isi tupe laitiiti Toleafoa. Ioe, e tele, e matua tele lava. A o ke faamalosi atu, aua ne i lima, fitu, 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 a, ia, 49, a. Ia, o ke... Ioe, e tatau la a usitai mai le, le mea lea ua fai atu e fitu ma fitu, a, mautinoa e maua le price, a. Ia, ia. Ia, saunoaga, pei o le agaga tonu lena, e mafai ona aumai ai le tatou top up lena, a, ia, mo tatou. O le isi vaega taua o le top up lea e i ai le matou Play Go top up offer, a. O le top up lea, a faapea la, e aumai o le fitu, a, faataitaiga o le fitu, mautinoa e maua le lua itula maua fua e te matamata i Play Go. A, Play Go o le app lea lea e mafai ona e matamata ai i le tele o lakapi, channels e fa. Faapea foi ia le tatou local TV stations lea o le TV3. A faapea o $14, ia lona uiga e 4 itula e te matamata ai unlimited. A faapea ua oo atu i luga, ia ua oo atu ai i le 6 itula ma le 8 itula pe a 20 e 49, ia o le $50 loa tala e sili atu, ia e maua lava le 10 itula. E mafai ona faaaogaina ai le top up a le tasi lea mai fafo. E te agavaa ai mo entry o le 30,000. A o lea foi ua e agavaa ai i le tatou Play Goal lena a le app, e te matamata ai i le tele o itula e unlimited i luga o le tatou telefoni. Ia, ma le agaga faaaloalo Toleafoa ma Iganoa. Malo lava. Ia, e le, e le la, e le, o le mea tutu'a lava le promotion lea ua i ai tatou i le taimi lenei. E le tasi se mea faamanuiaga o lo o maua mai ai, ia o lo o maua mai foi ma nai credit faaopoopo e te matamata fua i luga. Ae le ua afaina ai le tatou TV i tulaga lea, credit ia na o luga o le telefoni lea. Leai. Manatua foi o top up na na aumai e totonu, agavaa loa ia lau numera i tatou entries. Agavaa loa lau numera lea e i ai le telefoni smartphone e mafai ona faaaoga ai le app e te matamata i luga i le taimi lava lena, ia a lou aiga lea i inei. Ia, nei la, i le telefoni la lena ia tatou i ina, e automatic lava la le 2 itula lena e whina le e alu tonu o le e te matamata fua ai e ese mai le mea lea ua alu ai lou suafa i le sei, po o lou numera i le sei. Ia, ua lelei, lea ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu, leai leai e suiga fou mai lea vaiaso lea vaiaso. O le sei ta o le ta TV, se ua popular tele le TV o le Digicel. Na ou fesootai atu foi i le vaiaso lea siati atu le TV. Fai mai le tala a le lomatua la i le matou fale, si, fai mai, Toleafoa, ola se kelekele o tagata mai totonu o le TV. Ia, lau laga mafua, aua o le mau TV e le se TV lapoa tele. E alu se lapoa. Au fai atu, fai atu, tina, te i toe saunoa mai ia, le a lou tala fai mai. Toleafoa, ola se lapopoa o tagata, ai o le manino, o le sese le faamatalaga mai o le tina ia te au. O le manino, ai o le manino o le TV, la e, a le sau la le ata, lona uiga, e le gata le manino, a ua HD, high definition, pei o le mea faapena lea ou te iloa la e mean ai le tina. Ia ua nofonofo lea faapea, oi, sorry. O le matua manaia lava la o le Digicel o le mea lea e i ai o le manino, Ia se i fai se tala i le tatou TV, ua... O le vaega saunoaga Toleafoa o le tatou State TV e le o faaitiitia lava le toatele o tagata o lo o a foi o lo o faaaogaina ma totogi mai a tatou set up. Na faagasolo foi ia nisi o matou installations i Savaii. A o lenei lava vaiaso, ia pei o le lakapi. O lea foi e loma le vaiaso nei, manatua le vaiaso nei lea e i ai le fuafuaga i le Sevens foi lea faitoafitu i Hong Kong. Ia, o manatua foi la tasi lenei o le o le Sevens, o le series lea. E pei o le tasi lea vaega e pei e faasiliaumata i ai le tele o faiaoga ma le au taaalo. Leaga e moni lava isi le foi ia po o tournaments, ae pei o i lava i Hong Kong, pei lava o le e pei lava o i lava na afua atu ai le taitoafitu. Ia, o lea foi la ua sauni tagata, manatua o le manaia o le o lou matamata i le fale. Ia, e le motu le tele o le taimi foi lea e te matamata i taaloga. Ia, a o le taua foi lele aua e i ai isi tagata foi ia faapea e fia maua ia e matamata a le sau i luga o local TV stations. Ia ona agai loa lea i mo falekalapu foi lea ma fa e tau matamata ai. Ia manatua foi, ia, e manaia lava lou matamata oe i lou fale. Ia, e tele foi le sefe, ia, aua a alu atu nei i le pa, ia toe alu ai le isi tupe. Ia, ma te i ua, ma ua, ua uma ifo le po, ia, ua sili atu le tau e totogi ai se TV i le faaalu i le pa. Ae lelei lava le faatau o sau TV, e tuu lea i le fale. Ia, o le taua lea o le vaega lea e i ai mo le Sky TV. Ia, o le toatele lava lena o tagata, pei lava ona e saunoa foi lea i le manino. E pei e matua atagia le eseesega i nuu ia i tua. Pei o nuu ia i tua ma nuu mamao. E pei foi lele faatoa latou iloa ai. E le e faapea latou ai o le manino lea ia vaega foi ia faafaigofie upu. E pei e vaai atu e le timu mai luma o le TV. Ioe. Aua e vaai foi le TV foi e pei e le manino. E i ai foi le isi taimi o la e te vaai atu o la e ata, e tagata la e act mai luga. Ia a le faapea oe pei e faanoanoa i le le manino o lau TV. A o le manaia la le tatou Sky TV, matuai manino lava. Ia, pei lava o la e matamata i luma o le tifaga. Pei o le taua lea mo tatou, aemaise lava la le tele o news, a, le tele o news ia e maua, ia, ma vaega foi ia e aooga. Ia, ua faailoa foi i si au fanau ua amata ona faaaoga i aoga le tele o le history ma aemaise mea ia o a foi o mea o lo o tutupu, ia ma le wildlife foi lele i mea o lo o i manu o le vaomatua ma e uma ifo le pei se education ua e fesoasoani le aoga, a, Ioe. Educational materials e fesoasoani ai le aoga, ia mo latou. Ia ua iloa foi la e tamaiti, ese la le taua o le tatou Sky TV i le taimi nei. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ioe, ou te molimau atu aua na ou vili lea ananafi e toe siaki le tatou TV, TV nai o matua. A, fai mai le tala a lau toeaina. A, ia, o le afiga lea le fiafia e makamaka i taaloga aemaise lava le mea foi lea news mo le ACN. A, news mai i mea o lo o tutupu i le lalolagi. A, o mea na lea ua i ai i le taimi nei. A, ua manaia o TV o nai isi aiga. Ia, ae le, e leaga le, leaga ia le, a, na ou fai atu lea i ai, ua mai la TV 3 na ou te faalogo le fai mai ese le manino o TV 3. Fa, faafela mai isi TV ia pe a, fai mai o le matua manino uma so se mea e sau. A, ia, fai mai lea o le tala a le, le tinā lea si o loomatua la e nofo i Samoa, a, fai mai ia te au, oh, oka, oka se kene o le mea la i luga, ua aveese le antenna tuai, ae tuu ai le mea la i luga. Ou fai atu, o le a lena mea? Fai mai, tele ia o le mea ou te le iloa faamatala atu. Ia ua loa loa, o le tatou satellite lena, a. Ua le toe aoga foi ni antenna, a. Ia o lea e faafofoga atu le mamalu o le atunuu i nei, aua ou te iloa o nei lava lea e faatupe atu ai nai TV o nai tuaa ma matua i Samoa. Mea sili lava lea e avatu le feedback, a. Ia malamalama lelei. Ia, lea ua ta pasi atu i le ta TV, ia, ta atu ia le ta GPS, Mulitalo. Faafetai, o le, o le tatou GPS lena o lo o faagasolo pea e faaaoga e nisi o kamupani, a pei o le tatou vehicle tracking lena o lo o faagasolo pea i le taimi nei. E i ai foi nai oka sa aumai i le vaiaso lea na tuanai atu nei mo nisi kamupani, ia o le taua lava lea o le faaaogaina, ia pei o le faamama-avega lava lea i le management, ia aemaise latou e mataituina ai tele o taavale foi e saosaoa i luga o le auala. E le o na ma le laina o lea lava e matauina le tele o taavale o lo o lavevea i le taimi nei, ia ona o le le faautauta, ia aemaise ai le taimi o lo o a foi aveina ai le taavale. O le taua o le i ai o le tatou GPS aemaise tatou ia e umia taitoatasi e taavale, e iloa ai po o fea le mea o agai ai le taavale. Pei o le taua lava lena o le tatou GPS ina ia iloa po o fea o agai ai le taavale i ma le saoasaoa. Ia e lelei lava le, le, le puipuia, pei o le agaga lava lea o le, o le, o le, o le fautua, a, ia, e lelei foi lea mafai ona lapatai mai i ina, se ua fai lava sina saosaoa o le, o, o le, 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 le alu a lau taavale lea i inei. Ia, ae lelei foi lou, lou faamalosiau mai i outou aiga i inei, se i tau tuutuu i lalo le soona alu o le taavale. Ia, aua e leaga lava pei o upu masani foi a le atunuu, e leaga le tagi ifo ia, ia viia ua i le vaa o Eneli. A, o le, aua po o le a isi fautuaga, e le mafai ona e toe fautua i le tagata ua, ua valaau i ai le Atua. A, pei o le, o le faafitauli lea e i ai, ae lelei lava le, o le taulogologo e tupu ai le faatuatua pei o upu a le Tusi. Ia, a o le taulogologo foi, ia e tatalogo pea Masefau, ia ina ia faamanatu tatou aiga, ia se i vaai, aua e fai o le maliu o le tagata lea i le taavale, ia, ae vaeane le faafofogaaga a le atunuu Tuliafo, masani tatou fai faalavelave, ia e malaga mai i ina, ia e le faigofie tapenaga o, ia, o nei mea, ia a tupu faalavelave i le maliu ma le soifua, ia e le o toe taugofie aemaise ia le tapenaga o isi vaega. E pei o le taua lava lea o le GPS, e fai faamanatu. O le isi vaega taua o le tatou services, a, ia, o le service lena lea e pei e aoga e faamanatu ai i tatou tagata, ia ua tatau ona ona toe faaleleia le taavale ma sui le suauu, ia ma toe vaavaai isi mea. Ia ae le pei o le fealuai foi lea, le fealuai lava seiloga ua leaga, ia faatoa toe manatu lea i le isi vaega. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, lea e faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu, e le na o le saosao o le taavale e mean ai le GPS, a, o le saosao o le taavale o le faamanatu mai le taimi e service ai le taavale. Ia, aemaise foi pe a le iloa le taavale, a, ma a le iloa loa lau taavale, ia, le mea lea e pei e manaia ia, aemaise lava mea nei o taxi, a, ia ua tele o tagata ia ua fai mea valea i nai ave taxi, ia ua tuu i tua o le pusa o le, a, ia, a i ai la se GPS, a, Ia, e iloa lelei lava le mea la e ua ave e lenei tagata leaga le ave taxi tiai ai lana lana taxi. Lea lava. Ioe. Vaelupeina le saunoaga Toleafoa, faafofogaaga a le tatou atunuu. E i ai le tamai taavale vaiaso na tea atu nei, faasalalau mai luga o le o le matou le tele o Facebook foi ia e faatau ai taavale. E lapataia ai le mamalu o le atunuu. O le taavale a se tasi o kamupani na gaoia, o le rental. A o le mea, o le mea malie, sau lava le tagata i le taavale lea, o lea faapea le kamupani o la e fealuai i le rent, o la e rent out, Ae uma ifo, ua fai ai le, le, a foi, le faatauga taavale a le tagata lea na fealuai, ma le aiga, ma le aiga lea e i ai le taavale. Ia, a o lenei foi aiga, ia, e tailo i ai le lē fai ma siaki ia foi tatou. Ia, o le a se mea e maua a faapea e alu atu le taavale, faataitaiga, e afe mai se taavale lelei ma fai mai ia oe, ia, o le taavale lea na o le 4000. Ia, o ai la la le fia fai taavale i lena 4000? Ia, totogi loa lea e se aiga lea ma feoai ai. Ia, o tala foi ia a tagata e faapea e le liua pepa ma isi vaega. Ia, a o lea faatoa mau mulimuli ifo i le fale taavale, ua ese le mea lea ua agai i ai le taavale. O le taua la o le GPS, e mafai lava ona, a oo i le taimi e le loloa ina ua iloa ifo ua fiu e sue, ua fiu e saili. Po o fea le mea e i ai, pei la ona taua i lou finagalo. O le GPS lea, e iloa lelei lava po o fea le mea la e tu ai le taavale. Po o fea le mea e sola le tagata lea na sola, sola i fafo, ae iloa lelei le mea lea na tu ai le taavale. E iloa foi la le fale o le tagata lea sa masani ona alu i ai. Ia ma le mea lea ua faatau i ai le taavale. Ia e faigofie la ona toe saili, pei o le taua lena o le tatou GPS ma le agaga faaaloalo. Lelei. O le mea la ua i ai nei, lea ua tele ana fai e tatou auaunaga e tatau ona i ai i le toatele o company. Ae faalagolago mai la pe a fai uma mea ia i lalo o le Digicel. Aua o le aoga ia o le mea lea, ia e maua ai foi la mo mea ia o faalavelave faafuasei. Ia ua finau nei, ia o le matua aumai lava o le GPS e Digicel e molimau ai o le saosaoa o le taavale lea na mafua ai ona lavea le isi taavale. Aua o le mea lea na e, o lea o le a amata ona ou te talitonu ua oo ai foi fuafuaga a alii mamalu o le Malo i le faaaogaina la lea o le GPS. Ia lea la ua tame'i atu i lea tulaga ua uma foi la ia, ia ta atu loa i ta faalauiloa masani i mea o lo o i ai o tatou faaloloa ia ma ni tio foi o i ai tatou mobile phone taugofie o i ai i lenei taimi ma mea i manu o maua le ta 5 minute. Faafetai ia Toleafoa, o le tatou faleoloa lena i Faleolo, a taunuu loa le paia o le tatou atunuu i le airport i Faleolo, agai loa i le itu taumatau na i ai le tatou faleoloa, ia mafai ona maua ai i ina sau telefoni. E free le tatou sim lena i ai. Ona foi e i ai le tatou foi le isi vaega lena le tatou visitor sim. Ia, o na foi e isi plans na taua e mafai ona agai ai, ia, o lo o faagasolo i le taimi nei. E i ai le promotion e faagasolo i le taimi nei, faagata i le aso 3, le aso 3 a foi o Aperila. O le free international minutes, o le uiga o le tala e vili atu ia matou i nei. E uma loa le 5 minute, ia ona maua fua loa lea o le isi 25 minute. Ia, o Australia la i landlines ma mobiles, i nai Australia. A faapea e te top up mai nei, talosaga i outou aiga i nei, vili atu outou. E vili atu ia tatou i Samoa i ina. E uma loa le 5 minute, ia fuli loa le isi 25 minute. Maua fua e faaauau ai le tatou call. Ia, o le aoga lena o le top up lea mai ina. Top up mai ina, maua entry se alu 30,000, unlimited le play go, ae mafai ona vili atu ai e le i oo i le aso 3 o Aperila. Ia, 5 minute, ae free 25 minute, iloa 30 minute ua uma ona maua le update. Ia, o mea sa tupu i Samoa. Ia, alu foi ua uma lena 30, ia toe vili atu foi le isi taimi. A o so o se landline la ma se mobile a tatou i Australia, pei o tasi lea promotion. Ia, lea ua fesoasoani mo tatou tagata i Samoa. Ma le agaga faaaloalo. Ia e le gata i lena, a o le data ia e faaaoga, a, matua taugofie lava pei ona e faalauiloa mai i le taimi muamua, pe a uma, pe a uma le avanoa. Ia, o le talitonu, ia, e i ai nisi mea e te manao e faalauiloa, pe i ai nisi mea o pau ta talanoaga mai le amataga, ia, faalauiloa mai i le taimi nei, ia, ma ta faatofa ai loa mo lenei vaitaimi, lenei taimi o le aso, lenei taimi o le afiafi, se i aulia foi le... A o vaega te le i saunoa i le tulaga lea, ou te mananaga atu i le Aso Tofi, Mulitalo. Taunuu atu i le Aso Faraile tatou toe feiloai. Na nisi foi mea e faalelei atoa ai le tatou auaunaga e taunuu atu ta mafuta i ina po o le 12 i le aoauli, ina ua toe malaga mai lea i le Aso Toonai na o le tasi lava le aso ou te alu atu ai. Ae saunoa ia ma faauma mai le ta polokalame i nisi o mea o totoe. Faafetai, o le tatou super seki lena, data bundle, na e o le tulaga masani, maua ai tatou itula maua fua, free unlimited, mo itula, ia pe $5, 3 itula, $10, 7 itula, 20 e 15 itula maua fua, faapena foi le $50 e $30, $30, o pe 30 hours itula maua fua. O pau le vaega lea i ai, mo le silafia o le tatou atunuu, ia, e le itiiti le agaga faafetai i le paia o si o tatou atunuu i Ausetalia, i la outou lagolagosua i le tatou polokalame, aua o lea ua faagasolo nisi o promotion a le tatou Digicel e tapena lelei ai. O le live stream lea na faaaoga mai Savaii mo taaloga a le Pasefika, o lea ua amata faataitai, fai lava sina manino maua ai mo tatou i fafo. O lea foi ua i ai le fuafuaga e tapena e Digicel nisi o telefoni ia ma nai teine fesoasoani mo o tagata ia o foi o managers o taaloga taitasi. Ia pei o le fesoasoani lena a le tatou Digicel mo taaloga Pasefika. Ia pei o le taua lea o vaega lea na i ai i le fusuaga lea foi na sa malaga mai nisi mai Australia ia ma Niu Sila ia i tatou fusuaga ia sa i ai nei. Ae ou te iloa o le tele o vaega lea ua maea ona paelaufola le saunoaga a lau Afioga Toleafoa. Ae ou te iloa le manaia lena ae taunuu mai foi ae maua se avanoa ia e silasila ai i nisi o le savali lena aemaise ia le National University. Ia, o lea foi e toatele nisi ua e sau i luma o le Digicel, ae o lo o faagasolo pea le tele o tatou promotions. O le taimi nei o lo o a foi, o lo o tu pea le loma i le finagalo o le tatou komiti, ia mo se tatou promotion form o tatou. Ou te iloa le Eseta le la so, ia ai e lavelua ai le seuga o le Eseta, ia ma le Aso Sa o Tinā. Ae la tatou toe fetapa'i i luga o le ea i le vaega lena pe a maua mai se tala, ia ona toe logologo puialii foi lea o le paia o si o tatou atunuu. Ae pei na o le pau ia o vaega Toleafoa ma Iganoa. Ia, o le tala fiafia, ia, o le aso o taeao, tatou tuuao atu loa ia Aperila, ia, o le masina lava lea e faapitoa faamagalo ai o tatou sē ma agasala. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa ma Iganoa. E lua mea na e maua i le masina lea o Aperila a Mulitalo, a, o le faamagalo. Ia ma foi le masina lea i le mea foi lea foi, tau faavalea po o le a le tauga o le. Ia, pei a o taeao lea la fai ai foi lena mea vaega saunoaga. La vili ai foi le fuimu, ia ma fai foi mea tau faasee a pei ona masani i lenei masina. A o le mea lea lea na ou toe, na taua tele manao faailoa atu, ona o lea ua tapena le tatou polokalame nei, o le a mafai ona la matou agai i totonu o Ekalesia e stream live ia latou polokalame fale-Easter. A, le ala lena lea e mafua ai na ou malaga atu, a, pe i ai se auala e mafai ai ona na live sao atu i totonu o le tatou Digicel ia polokalame ia faalelotu i inei a matou, a, e lea la a pue atu nei pei o le mea lenei, e mafai ai ona e i ai se link pe i ai se link faapitoa e mafai ai ona alu sao i luga o le YouTube aua le lalolagi atoa, ia toe alu atu i ina i le Digicel, ia aua ia le matamata mai foi o le mamalu ma le Ekalesia Metotisi i Samoa. A, le ala lena na ou malaga atu i le Aso Faraile, ia ta soalaupule ai, ia a mafai lelei, ona o lea ua tapena ai le tatou polokalame i inei, amata loa ona seesee atu i luma le tatou savalivali, lea la atoa le tausaga na tatau ona faavae le tatou polokalame fou. A o lenei itula, ia, tuu atu nei avanoa e te saunoa mai foi ma e fetalai mai foi i le mamalu o le atunuu, aemaise uo ma paaga o le tatou, o e fiafia e faalogologo i le promotion o le tatou Digicel, ia ona faamavae atu lea ma ta faamavae mo lenei po. Faafetai tele Toleafoa, faafetai mo le avanoa. Ia fai ai lou leo fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani o le Digicel. Matou momoli atu le agaga faafetai, faafetai tele Samoa e tusa ma lau lagolago i le tatou promotions ia i tele o vaiaso taitasi. Matou tatalo pea i le Atua, ia, e foai pea le malosi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa, ia tainane foi ia le Afioga i le Tausala, le Afioga i Liganoa, ia maua pea le lua soifua manuia, e faatumu pea la ulua utu mai le Atua e tautuaina ai pea si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i totonu o Sini, Ausetalia. Manuia atu foi alofaaga manuia tele le faaiuga o lenei masina, tatou feiloai i le aso a taeao Ia, o le aso lava e pei lava ona e saunoa, o le aso lea e tele ina faasea e nisi, ia, aemaise o le tatou atunuu, ia e talosia ia, ia aua ne i faasese ai nisi ua valaau le Atua i se isi o tatou. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa ma Niganoa, ae tau Puleola, malo le tauatai, feiloai i le vaiaso fou i le soifua maua ma le lagi e mama. Ia tapuai atu foi, a taunuu mai le Aso Tofi, ia tatou soalaupule i luga o le tatou ofisa e ma feiloai ai ma fai nisi tala. Ia ma le agaga faaaloalo, Toleafoa ma Niganoa. Ia, lea ua faafofoga atu le mamalu o Samoa, aemaise foi le aufaiga totofi a le Atua e fiafia e faalogologo mai i le tatou polokalame, ia aemaise foi nai uo ia o lo o matamata mai o i Niu Sila, o lo o momoli mai le alofaga i le susuga ia Titi ma si ona faletua, ia mai le Ekalesia EFKS i Ashburton i Christchurch. Ia, malo le soifua Titi. Ia, ou te talitonu o le agaga maualuga lena, e alofagia e le Atua, o le auaunaga ia pei ona faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu, ia leai o le faasoa lava ia malamalama. A malamalama i auaunaga, ia e sili ona taua ona o le telefoni lava, ua lea lava mulitalo, ua fai lava lea ma faamama-avega i le mamalu o le atunuu. E leai lava se isi e mafai ona alo ma le telefoni, aua a e alo ma le telefoni, ia e te savali, aua a leai se telefoni e te iloa ai po o le a le mea, ia e te savali. Tele ia o puapuaga sa tatou iloa ai le se telefoni. Ia, lea ua faapitoa nei auaunaga pei ona e fetalai mai ai i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia faamanuia le Atua i le agalelei mulitalo. O mea lava ua oo i ai lou silafia i le taleni e faapupula i le mamalu o le atunuu i fafo, ia e lelei lava ona o matou i inei, e faigata foi le seleni, e faigata foi le usu i le taeao, ia ae alu aoga le seleni, malamalama. Ia o le tulaga lena, aemaise lava nai tagata matutua, aua e lelei lava lau laiti e lelei le omiomi, vave ia o le computer. Ia a o nai tagata matutua, e manaomia se faasoa a se isi pei ona e faasoa mai i le tele o taimi. A malamalama tagata matutua, mai sole, a le fai mai soo credit, sole, fai mai le mea lea, sole, a, mea la lena lea e taua ai le tatou polokalame, le manaomia ni tau faalauiloa, e manaomia le faamalamalama. Ia le agaga maualuga i fai atu lou leo ma fai ma fofoga taumolimoli o le tausala, aemaise foi le tatou polokalame ma ee mo faalogologo, faamanuia, faamanuia lava le Atua i lau fetalaiga Mulitalo, ia tu pea le lauga, ia maua foi le le agalelei ma le alofa o le Atua e faapena ona ulufia ai mea uma lava e te faia. Faafetai mo le auaunaga. A nei itula, ia tatou feiloai i le aso Faraile taunuu atu i le vaveao, Ia masalo po o le 12 tatou te feiloai ai, ia faamautu lelei, ia mafai ai ona stream live atu ia ni polokalame a matou i totonu o Sini Ausetalia, e alu sao lava i luga o le polokalame a le Digicel, aua foi le maimoa o le atunuu. Ia, a o le agaga maualuga, ia ta faatofa ia i le agalelei o le Atua mo lenei taimi, ta toe feiloai foi i le vaiaso a sau, pe a pule alofa le Atua. A nei taimi faatofa, soifua ia Mulitalo. Soifua. Ia, lena ua uma ona faatatalanoa atu ma le fetalaiga ia Mulitalo i le tatou Digicel Samoa. Ia, faamagalo mai foi se agaga, ia, talitonu o le malamalama lava o le Digicel, ia, aua foi le sao o le Digicel mo tatou i atunuu i fafo. Mike, taimi nei, ia, la vae foi se tatou pese, ia, ona tatou atu lele se tatou polokalame i le susuga i le alii loia. Ia, lea ua tulai mai tatou taimi o 20 minute ua tea i le itula e 7 i le aso faaiu foi lenei lenei masina o Mati i le 2019. Ia, pe na momoli atu e alofaaga i le le susuga ia Titi, ia, ma tamaitai Ann, ia, Titi, malo lava le soifua ma le lagi manuia, ia, faamanuia le Atua ia te oe, ia, ma le faletua ma le nofo alo, aemaise foi nai uo uma o le tatou polokalame ma le tatou ekalesia i Ashburton, i Christchurch, New Zealand, ia, pei foi o le faamoemoe le mea sa tupu foi i le tulaga fai sa tupu i nai tagata Muselami, ia, lea ua uma ona momoli ia faamaisega, ia, momoli atu foi ia alofaaga o le tatou polokalame, ia, aemaise foi taitai o le tatou ekalesia, i le susuga i le faafeagaiga, ia, faapea foi le faletua, ia, aemaise foi nai toeaina matua ia Savea, ia, faapea foi ia Lauano, ia, ma le paia maualuga le susuga ia Joe, ia, ma le taitai foi o le au Asafo, ia, se taimi foi tatou toe feiloai, ua tatou mafuta lava ona o viiga o le Atua. A o lenei itula, ia lea ua faatalitali le tatou kō mo le tatou polokalame mo le alii loia, ia Leusuatele i Samoa, ia toe faafofoga mai le isi tatou pese lea na tatou atu lea le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono. Ua tuuina mai le Tusi Paia, o tala mai 25 minute ua tea ai nei le itula e 7, ia talu ai lea ua tatou i ai i le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono. O le polokalame o lo o saunia e le susuga ia Leota Suatele Tufele, o le afioga i le Sao, le Faasalauta o le Aiga Sa Tuimafono, a o le afioga i le Tapaau a le Alataua, ia po o le Tapaau foi a le Malietoa Taulapapa, o le Loia, lana afioga foi sa i le Palemene a le Malo o Samoa, sa ia tautuaina ai le atunuu i le 10 tausaga talu ai, a o fai o ia ma faipule o lona itumalo Safata, e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo foi le onosai lau susuga Leota Suatele Tufele. Se o alofa talofa lava i lau Afioga i le Tausala, lau Afioga i le Ganoa, ia po o lau Afioga Ponapuao, le tausala o le tatou polokalama. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Afioga ia Toleafoa. Tai lava. Ia, po o le Afioga foi o lo o faapena ona faaauau i ai le tatou polokalama aua le faafofogaaga a le atunuu. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i totonu o Ausetalia tele. Malo lava le soifua ma le lagima, ia faapea foi le mamalu o le Alataua, le susuga ia i le Matua ia Stefano, ia faapea foi ia fetalaiga ia Onofia Mali ma Numia Mali, e malu lava lea aua le Alataua a le tatou polokalama faapitoa. Malo lava le soifua ma le lagima lau Afioga i le Ia, malo. Salasala o le tatou polokalama, ia faapea foi le faafofogaaga a le atunuu. Malo lava le soifua ma le lagima. Ia, lagi manuia pei ona e saunoa lau Afioga i le Sao Leota Suatele po o lau Susuga Lili Loia. Talitonu lenei a faafofoga atu foi le malu o le atunuu o lea foi ua faatalofa atu, faatalofa foi i le ganoa, ia, po o le tausala foi o le tatou polokalame e fai mo matou sui. Na manatu laia o lea o le a ta sao loa i le ta polokalame, ia te le se ta taimi e faatanoa ai foi ia nisi o mea e ao foi ona malamalama ai foi le mamalu o le atunuu, ia aoga foi e faatupu manatu. O lea a ka agai muamua lava Leota Suatele, ta agai muamua le tulaga lea ua alia'i mai foi i le la vaiaso ua tea nei, lea ua pei ua faapotopoto i le susuga i le Taitai o le Malo, ia nisi o loia ma faafaia se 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 mafutaga foi nei latou te faia ia ni Tulafono pei e patino nai i le Palemene, pe patino foi nai le Kapeneta, a pe lea ua agai nai i loia. Lea la ua fesili atu ai i lea tulaga, se fai lava ana tatala mai tofa i lau susuga i le loia, po o le a lea tonu tulaga po o se mea e tatau i ai lenei mea ua tutupu mai foi. E faafetai tele mo le faafesili lau Afioga Toleafoa. I. Ia, o lena e silafia lelei, ia, o le tatou faigamalo o le Malo faatemokalasi, o le vaega lea o lo o faapena ona faamaonia ai aia o tagata palota, ia faapea foi le aia o vaevae ai le ia vaega e tolu o le Malo, ina ia aua aua lava ne i i ai se isi e pule toatasi i se faigamalo. Ia, i nei la vaitau, i le ta ita vaai i ai, e peiseai i vaitaimi pe a faatusatusa foi i taimi na tatou na outou soifua ma tatou vaai foi le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai. Ia, i le vaitaimi o o o umia e le Afioga ia Mataafa Fiame Monū le lua le Tofi Palemia, ia pei o le vaitaimi lava lena e taulia ai ni mea faaletonu o le Malo. E pei sa matagofie mea uma i le aafiaga o le atunuu i lana faigamalo i le puipuia lea o aia o tagata. Ia, a o lenei vaitau, ia, ua ta le malamalama ai a pule lava le le Palemia ia e tofi ia lana ia fa ona ia alo i tulaga maualuluga o le atunuu. Ia e faapenei a o mea nei e le i i ai lava se alia'i mai le aso. A o Palemia le Afioga i Tama Aiga ia ia Mataafa. Ia, o le mea foi la lena e ala ai ona i ai le faanoanoa, ia aua o lenei vaitau, ia, o le taimi o Mataafa se avatu lava le paia ma le mamalu o le au faafofoga. Ia, e le, e le apia soo le Afioga i le Tama Aiga po o le Afioga ia Mataafa i luga o se TV po o luga o se leitio. Mo'i lava. Ia, o nei taimi, e peiseai o aso na e tuu mai lava le Minisita o la e fetaui ma lea Matagaluega e faamalamalama mai le atunuu mea o lo o tutupu i lana ia Matagaluega. Ia, a o nei vaitau, ia ua faitoatasi lava e le afioga ia Tuilaepa le faiga o lenei Malo o ka le malamalama i ua le o toe faafofoga le atunuu i se saunoaga mai mai Minisita e ona ia Matagaluega. Ia ae peiseai ua na o le afioga i le Palemia o lo o saunoa mai, pei lava na o ia lea e vaaia le tatou faigamalo, ua leai la ni aia puipui lelei a tagata o le atunuu. Ia ua masalo mai foi la, o la e o lo o i ai le mea la e tupu. O le faalavelave i ina, ae o talitonu, ua tatau lava i le atunuu ona silafia lenei mea, pei ua pule toatasi lava le afioga ia Tuilaepa i le tatou faigamalo. Ia e tatau loa leaga ua leva ona umi ona Palemia ia le susuga ia Tuilaepa. Ia e tatau lava ona sui le faigamalo mo le manuia o Malo o le atunuu. Ia taita vaai ai o le a pule tasi lava ia ia tatou faigamalo. Ia e oo foi i le faiga o Tulafono, ia ua fai lava na ia mea e manao ai ia, a fai lava fai le Komiti o Toefuataiga o Tulafono, ia a ua le faaaoga ia le Palemene o Samoa o la e omai ai tagata ua uma ona palotaina. Ia a o le mea lea e i ai Toefuataiga o le Tulafono, ia ua ta le malamalama ai, ua le faaaogaina ia tofi e pei ona tuu mai i le Faavae o Samoa. Ia e pei lava ua fai lava na ia Tulafono e tusa ai ma lona ia iloa, a ua le ua pei ua pulea i le mea e tau o le FK. Ia a tau o le FK o faaiuga a le Kapeneta. Ia ua le malamalama la taita i ai i nei mea ua sa ta faipule foi. Ia e faaeteete lava ia foi ia i se toeaina o Tofilau e fai ia ituaiga mea ona o le vaaiga a le atunuu. Ia a o nei mea, ia ua fai lava ma le faipula lava i le afioga ia Tuilaepa manao ia le faigamalo, a ua le faasoa e tusa ai o le a foi o le faavae. O le mea foi lena o lea ou te talitonu ai, e uiga i le mataupu a King Faipopo, e uiga i le tusi lea o lo o sa talanoa mai ai foi ia i luga o le leitio po o luga o TV ananafi. Ia, faapea o tusi, ia o ana faaiuga lava ua nofo ma fai, ae le tuu i le faamasinoga e sue le amiotonu. Ia, ituaiga mea ia ua tatau ona aapa mai le Attorney General e faasao, ia ma le Komesina o Leoleo, tatau ona tuu i luma o le faamasinoga ina ia suesue lelei. Ia, ae mataulia, e le se ni tamai tagata lea na aafia, o le Minisita o le Kapeneta a le Malo, le afioga ia Luagalau. Ae afai la ua i ai sina fesiligia laitiiti lava o le maliu o le uso ia Luagalau, tatau lava i le Faamasino Sili ma ia ma faapea ma Loia Sili, tatau ona toe tatala le suesuega o le mataupu pe afai ua i ai sina faafesili ona leaga o lea e aafia ai le a foi le fasi o le tagata, se i tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. A o le mea lena i lau faafesili a lau Afioga Toleafoa, ia e fai lava sina faanoanoa ona leaga o le taimi nei, ia ua pule toatasi foi le Afioga ia Tuilaepa, se i tulou le faafofogaaga a le atunuu i le media. A sau lava na o ia e talanoa mai, ia e pei a ta vaai atu, tau ua talofa atu i ai, pei ua faatautalagia. Ia ae ia alofa atu i ai aua leaga e le o se isi foi le Afioga ia Tuilaepa e tau foi i ai ia tele o paia ma le mamalu o le atunuu. Ia ae leaga la e ta te faaaloalo i ai leaga o le taitai o le atunuu. E faigata o le Palemia o Samoa, o la e pulea le faatinoga o Tulafono, pulea le vaavaaiga o lelei o le tatou faavae po o usitaia. Ia a o le faalavelave, ia o na e tausolomua ia te ia, o na e i ai lona suafa la e masalomia. Tatau lava ona sue se loia tutoatasi. aua leaga na tofia e ia le Loia Sili la e o lo o i ai nei. Ia e le e fefe foi Loia Sili ia e fai sana ia suesuega lelei, suesuega tutoatasi. Ia, leaga o ia na na tofia e le Palemia. Ia, le mea lena lea e ala ai ona faaeteete i tofiaina o tagata e umia tofiga, ia, tai pei la se i tulou lava le faafofogaaga a le atunuu, tai pei o le tofiaina o lona alo. E lelei, e leai se mea o i ai, a e faalavelave, ia o tou nofo ia ma tusi, ou te le iloa la pe o agavaa, ia aua leaga e tatou te manumanu o tupe o le atunuu, o tupe o afo o Samoa, ia faapena foi ni fesoasoani mai fafo. Ia o le a pule toalua ae laua a la faafefea le atunuu. Ae le se fai ma e i e i siakiina mo mea o checks and balance o le o la e lo o fau totonu o Tulafono vaavaai mea ia e aua ne i opuina le faaaogaina o tupe o le afu o le atunuu. Mea na lea e ala ai ona i ai o le taiti talitonuga ta te toe taumafai ta te tamoe i le palota fou ina ia o ta alu e vaavaai e sili ai le pe au o tutoatasi. Aua leaga o le mea lava lena lea ta te vaai taitai i ai ua fao e mo mea ia o faiga pati ia taupulepule ai se vaega ia ma fai lava latou Tulafono ia ma pule ai lava latou i le faiga o le Malo ae le vaai lelei le laina la e i ai le feseakiaiga lelei faatinoga o Tulafono. E mea lena e ala ai ona o talitonu taitai a ta alu e finau le tofi, ia ta te alu tutoatasi aua ne i afaina mai taite faiga pati po o faiga uo ia e fai ai mo mea o faigamalo lea ua faaletonu ai faatinoga o pei o le mea lena lea ta te vaavaai taitai ai lau Afioga Toleafoa vaeatu le faafofogaaga a le atunuu. I, ia lelei. Ou te iloa e pei a ou faauigaga lou saunoaga i lau susuga i le loia, pei e fa ni vaega tetele na e aumai i totonu, a, lea ua sau ai le mea fou lea, a, o le fa pi, pi, a, ka, lona uiga o le faaiuga fia pule, a, a le Kapeneta. O lea la ou te talitonu, lea ua taua le, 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 le FK lea, a, faaiuga a le Kapeneta. A faafefea la le mea lea pei ona ou vaai atu i le amataga lava ia manino lelei le mamalu o le atunuu, a, ia le, le, le vaega la lea lea ua latou te faia ia, ia faaiuga, a, lea na e saunoa ai i le fina le ua faapotopoto, ia ua a pule lava le Palemia ia po o ai na te tofia ia fai e ia mea lea e sui ai le Tulafono. E le o i totonu o le Tulafono e le tatau ona faia lena mea o la i ai ia, ia le Kapeneta e fitoitonu i ai pe pule lava le alii Palemia lau susuga i le alii Loia Leotosotele, faamolemole. Avatu le faafesili a lau Afioga Toleafoa faapea faafofogaaga a le atunuu. Ia, e leai, e tolu lava vaega maoti o le Malo o la e sau i le Faavae o Samoa. O le Vaega Faitulafono, e i ai ia le Palemene a Samoa. Ia, filifili mai ai faipule mai tua itumalo. Ia, o le vaega e pulea le ia le faatinoga o Tulafono, ia po o le vaega lea e tau o le faamalosi Tulafono, vaega lea e i ai le Palemia ma lana au taupulega, e i ai ia ia mo mea o Matagaluega a le Malo ma le aufaigaluega a le Malo, e i ai le PSC, ia faapena foi ia Kapeneta e na fesoasoani ai. Ia faapea ma le ma le Ao o le Malo e na te pasiaina pe sainia ia tatou Tulafono e faatino. Ia na pau na ia a le faalavelave lea ou te faalogo atu lea ua oso mai totonu le ia toe toe fuataiga o Tulafono ia a lea ua aumai ai ia nisi o tagata e le o i ai i totonu o le Faavae. Ia o le mea lena ou te iloaina e manaomia se Palemene fou. Aua talitonu, la e lava o lo o talitonu ia le Afioga i le Palemia e toe tu mai lona faigamalo, ae ma le faaaloalo lava, ia ae ta te talitonu foi ita ia, e le vaivai le atunuu. O la e i ai le faamasinoga i le atunuu. o talitonu e le toe paau mai le latou faigamalo, o le a lava e faapea latou o la e lelei le latou mea la e fai. Ae le iloa, o la ua silafia uma e le atunuu. Ae tatau ona i ai se vaega faaupufai lelei e o faatutoatasi, e tali latou, e le tali i se vaega foi lea suetupe po o se pati, ae tali sao i latou itumalo na omai ai. Ae aua le omai tiai itumalo na omai ai i totonu o le Palemene, ae o au i se tagata foi lea o la e taupule avatu ai ni manuia mo latou e mogomogo atu e le fai manino mai luma o tagata ae pei e fai ana o le latou vaega. E ona mafai la e le ma le faaaloalo lava. E ona mafai la le otutele ia member ia i totonu o le Kapeneta latou te faia ia FK po o faaiuga faa-Kapeneta ona latou teteena lea mea ua fai e le susuga i le Taitai o le Malo o le aumai o nisi e le o i totonu ae faia Tulafono toe fukaina. E mafai tele ona ona ua talitonu foi, ia, pei o le mea lea na i ai, ia, a o, ia, e o, e fai le latou Tulafono foi lea faapea, e i ai latou tagata la o faatutokasi. Ia, e tatau foi ona mataala le vaega lea e tutoatasi, fai se feagaiga e sa se tagata fai pati ona sau totonu tutoatasi. E ia matua iloilo lelei ma ia mataala i mea e auala mai ai ia faiga faaalatua ina ia puipui tagata, tagata o le atunuu. Ia, pei o le agaga lea e tau ia maua lava le au a le paipa tulou a le Otsuatele. O le tulaga lea lea ua nofo ai ia ma tofi ia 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 i nisi ae le o totonu o le Palemene. A, e i ai se e tatau ona tetee le pale le Kapeneta i le tulaga lea, aua e le o ni tagata i totonu o le Palemene ia ua fai ai tofiga latou te toe fukaina le Tulafono. Ia, o le faalavelave lea Toleafoa, aua o la e taitai ia le Palemene, la e taitai ia le Kapeneta. Ia o le mea e fai atu ai, ia, e faaaliali i ai e le a tuliese le tagata lea e tetee i ana i lona finagalo, pe a tuu atu se mea ae tetee e nai isi toeaiina la e i ai i Kapeneta. Ia, e pei e faapena, ia o ai la le tagata o le a faatuiese i na mea e tuli ese ai le maua le totogi o le Minisita. Ia, o mea, nei aso, o soifua lava tagata fuafua agai i le seleni maua aua le olataga o si ona ia aiga ma faatinoga o ana ia tiute fai. Ia, o aso la, ia, e ta te vaai lava taita ia ona leaga sa ta ola mai i aiga sa i ai ia tuagane o lotu ia sa Kapeneta Mataafa. E i ai le afioga ia Tuatagaloa Simaili, ia faapena ma Agapusalofa. Ia, o tuagane uma, o uncles uma na. Ia, sa ou ola i lalo o toeaiina ia, na ou te malamalama ai tele i mea ia. E le faapea la o se faamatalaga a se tagata foi lea na ola mai ese, a o au ia na ou ola mai i mea ia o uncles ia sa Minisita i le vaitaimi o Mataafa. Ia, masani o mai toeaiina i inei i le matou aiga i inei i Faatoia, ia, e faapena ona ta alu fai mai latou feau, ia, mo te faalogologo i latou saunoaga. Ia, mea na lea ta te malamalama, e le gata la i le ta i ai i totonu o le Palemene i 10 tausaga lea ua tuanai. Ia, o lo taita foi aafiaga i le matou aiga aua leaga e omai soo i ai, afifio soo mai i ai ia Kapene, ia Minisita o Kapeneta. Ia o ngā vaitaimi, ia, e leai ni taavale e faaaogaina e nai toeaiina, e faaaoga e nai toeaiina latou lava taavale. Ia se vagana ia i si ou uncle na e le iloa avetaavale, ia e fealuai lava ia le pasi, e alu ai i Falelatai pe a feafioai, e le faaaogaina ni taavale a le Malo. Ia, a o nei vaitaimi, ia, leaga e faigata tele, o mea na e le ka vai, sa ka ola ae o ka laitiiti, mo ka vaavaai o ka uncles ia, e leai ni latou taavale. E alu lava le tagata ia leaga e i ai taavale tu lelei i tua o le ofisa ma Anava, tu taavale a le Malo, toso ia leaga e i ai taavale sau i le fale. Ia o mea ia sau loa lea i le fale, ia matou atu 10 taavale ma ma solo ma fuafua i le isi aso a ia afio mai ia, ia, ona faaaoga foi lea, ia na o le atu tu taavale i le ofisa, ia oo i le taimi manava, tu taavale a le Malo, ia, ae afio mai i le agaia taavale. Ia o mea na sa ou vaai ai i ou uncles ia sa Minisita. Sa lau tautala foi lea o ia leaga na ou vaai tino i ai. O leaga lea na ou nofo tua, tautua tua vai i ou uncles na. E le faapea la o sau tala fatu. E leai na ou vaai ai i ou uncles ia, ia le afioga ia Tuatagaloa Simaile ia ma le afioga ia Gapusalofa. E faapena, e la e faafofoga mai le matou ai o nisi e matou aiga i ia suafa tetele. Ia, la e silafia lau faamatalaga. E le ni tagata e fiafia feoai i ni taavale a le Malo. E leai, e leai na mea. A o e fai foi lava latou feau, e fai lava i latou taavale e le. Ia leaga ua tele tele le eseesega o le faatinoga o faiga o tiute faale-Malo, pei o la ua sisio i ai le faiga o faapea ua ese la aso ese nei aso. A o la taita ia vaai lau Afioga Toleafoa faapena ma le Afioga ia Iliganoa, e tutusa lava faatinoga sa fai mai e nai toeaiina i la aso, ia ma faatinoga o le aso nei, ae e fuafua. A leai se isi o mea a se isi, ia e faapena ona faaaogasese ia aseta a le Malo. Ia, ae vaai atu loa ua sii i luga le tau o le vai ia faapena ma tau o le uila ma mea faapena. Ia na masalosalo loa laia po o le a le mea mafuaaga. Ia a vaai atu e leai ni suiga tele o ni mea o tutupu mai, ia ua atili ai lou masalosalo. Ia ae ui lea, ia o le a silasila le Atua. Ae na o le fia fesoasoani atu leaga lea ua e seasea foi a maua le avanoa o le atunuu e fai ai lana palota. A lea leaga lea e faapea mai saunoaga a le Afioga i le Palemia, o la ua talia le HRPP e le atunuu. Ia o talitonu e faateia nei i palota tele lea la sosoo mai, e le valea Samoa, o talitonu lava au ia e leai e fai le loto o tagata, e le faavalea gofie. Leaga o la e i ai ia ana upu e lea ua silafia e le tatou atunuu. Ia, o si outou uso lava le masalo. Ia, ae tatou tuu i luma o le Atua. E leai se isi e amiotonu i lenei lalolagi ae taumafai lava ia taumafai e fai le mea sao e pei ona faatino e si toeaina o Faumuina ia Mataafa Fiame i lana ia tulai mai i le Palemia. Ia, aua e na vaitaimi e leai se mea, e leai se avanoa o se isi e gaoi ai, e na maua lava tietie i le loli foi lea e alu i uta i Kaleafa o le Fa. Ia ta te vaai atu lava la ua tietie atu nai tagata ua maua latou solitulafono. Ia e tele lava o le Malo sa faigaluega foi taita ia i le Malo i la ia vaitaimi. Ia, Ia tele lava e faigaluega faigaluega ma le sa iu atu i aoga faigaluega taimi, ia ka vaai atu i le afa ua tietie atu i le loli pagota. Ia, a o aso nei, ua seasea o ka vaai i se isi o tietie atu i se loli pagota. Ua pule lava le tagata ia na ia gaoioiga, ia e ui lea, ia, o si outou uso lava le masalo. Ae e talosia, a o la e faafofoga mai le atunuu, e moomia tatou galulue faatasi, ia tulai mai se isi faigamalo, malolo ia lea faigamalo, o lea foi nei ua tele le latou masani i so o se auala. Ia ae tulai mai ia se faigamalo atonu e oo mai, ia ona faatino lea o le mea e finagalo i ai le atunuu ma mea e maua ai le manuia e le atunuu. Ia I lelei. auala le masalomia. Ia lelei, e lea ua faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu e faafofoga mai i le tatou polokalame, ia o lea ua tatala le tofa i lau Afioga Leotoatele, ia po o lau susuga foi i le alii loia, ia aua foi le malamalama o le atunuu. Aua o le tele o taimi ia ua i ai nei, ia o lo o tuufesili, tuufesili nai le mamalu o Samoa, ia a le a tatou faasoa lava, ia ua maua foi sina malamalamaaga, ona o le tatou taimi ua tulai mai, le a soo le isi tatou polokalame, ona manatu lea, ia toe nei avanoa e te faatofa mai foi le mamalu o le atunuu, tatou toe feiloai foi lea i le vaiaso lea o le a sau pe a alofagia e le Atua, e tatou feiloai i le Aso Faraile pe a ou malaga atu. Ia faafetai tele lava lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Faafetai lava mo le tatou polokalama, faafetai mo fesili. Ia, faamalulu atu pa i ai se faaupuga ua paopapa i lau faafofogaaga Samoa. Ou te talitonu o oe lava o le aomamala. E leai se mea e faaletonu i lau i le le afifio o Tapaau, ia faapea foi ia sao o afioaga ma ma tatou nuu, ia, aemaise lava ia faafofogaaga a Samoa i auauna a le Atua o lo o talafaauto i totonu o Samoa faapea foi ia lalolagi atoa. Ia, e faamalulu atu ai, ae ui i lea, ia, tatou toe feiloai foi i lea vaiaso, ae tatalo atu ia manuia lau faigamalaga mai tatou feiloai lelei ai i lea vaiaso a Nofoa nei, ia, le Aso Faraile. Ao atu e talitali atu lau faigamalaga, ia, atonu tatou feiloai ai, ia ma toe fai ai foi nisi faamatalaga. Ae ui lea, faafetai tele i lau faafofogaaga Samoa, ou te talitonu e leai se tagata e mafai ona faaseea le atunuu, aua e maua ai le faamatalaga foi lea e mafai ona e faavaleaga e nisi vaega tagata i nisi o taimi, ae le mafai ona e faavaleaga tagata uma i taimi uma. Ia, faafetai tele ma le agaga faaaloalo lau faafofogaaga Samoa, ia faasoifuaina tatou feiloai i lea vaiaso. Ia, Tofa soifua. Ia, soifua ia lau Afioga i le Sao, le Usote. Soifua ia. Soifua. Toe 8 minute ona ta lea o le itula e 8, musika lea foi mai o le tatou motugaafa faaleagaga na outou faafofoga mai i le tatou polokalame pei ona saunia e le Afioga i le Loia. O Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8, o lea ua tatou i ai i le tatou motugaafa, so o le tatou motugaafa i le vaiaso na tuanai nei. O le fesili, o a la tatou mea e fai i le vanimonimo? Ia po o a ia galuega a le vaega lea ua sao i le siitiaga, fai i le vanimonimo. O le tusi lea a le 2 Korinito mataupu e 5 fuaiupu e 10, faamolemole lau Afioga Tapaau Faasisina se i faitau mai lava ta tusi. Auā tatou te tutū atu i luma uma lava i luma o le nofoa faamasino o Keriso, ina ia taitasi ma talia le mea e tatau ai e tusa ma lana amio na faia i le tino, pe lelei, pe leaga. Auā tatou te tutū atu uma lava i luma o le nofoa faamasino o Keriso e tatau ai, ina ia taitasi ma talitali i mea na faia i le tino, pe lelei, pe leaga. Ia lenā, tatou te laulaututū foi i luma o le nofoa faamasino o Keriso. Ia, ai kai pei o le mea lea sa tu ai lau Afioga i le Tapaau Faasisina i o i luma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. I. Mataulia la o mea na, a. I. Ia, ona e fuafua la e faamasino, a. E le mafai na i le ganoa na e faatusa tatou faamasino la i ai taimi nei. Lelei. O vae na tua susu, e te le atu toe mago ai totonu. Ioe, e sao lelei lava lau Afioga, a, ia, e pei o le mea lea e faatusa ai, o lau tu, a, la e tu ae, ia, e sao lelei lava lau Afioga i le mea lena. I. Ia, e, o le faamasinoga la lea, o le faamasinoga o au galuega sa fai i le tino nei, ia pei ona i ai le tusi na sa faitauina, tatou te tutū uma i luma o nofoa faamasino o Keriso e tatau ai, ina ia taitasi ma talitali i mea na fai e le tino, pe lelei, pe leaga. O tagata ia ua o i le siitiaga, na o tagata amio lelei. O tagata ua liliu ese mai le agasala ma le lalolagi ma ona tuinanau. Le, lea na ou fai atu ai i le isi vaiaso o le tatou motugaafa muamua, o le Ekalesia e leai sona ila po o sona maanuminumi. Le Ekalesia la lena e siitia, tagata e leai ni ila, e leai ni maanuminumi, e leai ni mea, ni amio leaga. O tagata ua liliu ese mai le agasala ma le lalolagi ma ona tuinanau. O tagata la na ua faaipoipo atu i le tamai mamoe a le Atua o Iesu Keriso. O le mea la lea, e le toe faia ai se faamasinoga o agasala o tagata ia, leaga o tagata amio lelei. Ae na o faamasinoga la o a latou galuega sa faia i le olaga nei. 1 Korinito o lona mataupu e 9 fuaiupu e 24, faamolemole lau Afioga se i faitau mai lava ta tusi na. 24. 24 lona fuaiupu. 24, 25, 24. Tou te le iloa ea, o e tausinio i le alatano, e tausinio uma i latou, ae maua le taui e le toatasi. Ia faapea ona outou tausinio, ina ia outou maua. Ua e alu i le lagi ma le ola e faavavau. O lea o le a fai le faamasinoga o a tatou mea na fai, pe maua sou taui pe leai. E toatele e tausinio, ae le maua uma ni taui. E le toatele ni tagata e maua ni taui. Aua foi e te, aua foi e te faatamala i au galuega ia e fai, te i oe ua e galue fua. O le faiga la o le faamasinoga o au galuega, e tofotofo e le Alii i le afi, e susunu au galuega uma sa fai. Afai ae mu, talofa e, e te le maua se taui, ae ui i lea, e te sao pea, ae e te, ae e te namuasua. E pei o le namu o le tagata na, na ui atu i le afi. Ae a tofotofo au galuega ae tumau pea, e te sao, ua e maua le taui, e te maua le pale pupula. I le muamua le Petero lona mataupu e 5 fuaiupu e 4, pale o le ola, pale la na, tasi lena pale. Faaaliga muamua o lona fuaiupu e 10, pale o le olioli. Muamua le Tesalonia o lona fuaiupu e 2, fuaiupu e 19, o lona muamua Tesalonia o lona mataupu e 2, fuaiupu e 19 seia oo i le 20, o le pale o le amiotonu. 2 Timoteo a lona mataupu e 4, fuaiupu e 8, pale e le pala lava. Muamua o le Korinito 9 a o lona fuaiupu e 25 seia oo i le 27, e te ofu i le ofu sisina, e te nofo i le nofoalii, e te pese i le pese fou, e avatu lou igoa fou, e tusi i le maasinasina, ae toe foai atu foi se pale o nei pale ia te oe. Pale la ia sa e faafofoga mai ai, ia ma tusi faitauina o lo o maua ai pale na, ia o pale la na e te maua, ia lea pei le tatou tusi faitau mulimuli, tatou tusi faitau lea na ou faitau atu nei, le muamua le Korinito lona mataupu e 9 fuaiupu e 25 seia oo i le 27, e te ofu i le ofu sisina, e te nofo i le nofoalii, e te pese i le pese fou, e avatu lou igoa fou, e tusi i le maasinasina. Lona uiga, o a lava ituaiga igoa ia e te igoa i le lalolagi nei, ia o lapisi na mea uma i luma o le Atua. Afai ae e sao i le siitiaga ma e tu i luma o le Atua, ia lea na e faafofoga mai, e tele, ua le gata i ou ofu, e avatu foi lou igoa fou e tusi, e tusi i le maasinasina. Ae toe foai atu foi se pale o nei pale ia na e faafofoga mai ai ia te oe. E iloa gofie oe, ua le tauia au galuega, e leai se pale i lou ao. E te matamatafua, ia, ai tai pei o le tauvaga lalelei ia e faapaleina ai tamaitai lalelei. Ia, po o le a foi lava le manaia, ae afai e tutu mai e leai se pale, ia e tiga le mea. E kū fua lava ua le fia kū. E te matamatafua, o le mea la lea, faasaga oe e te galue. Galue ma le faamaoni i le galuega a le Atua. Aua e te vaavaai fua oe i le isi, leaga e manaia le taunuuga o galuega lelei mo le Alii. O mea la na o lo o fai i le lagi. Efeso e 5 o lona fuaiupu e 27, ina, ina ia, ina ia ana tuuina atu ia, o ia ia te ia, o le Ekalesia matagofie lava, e leai sona ila, sona maanuminumi, po o se tasi mea faapena, a ia paia ma ia le pona. O le faaipoipoga la lena o lo o fai i le lagi, o le faaipoipoga a Iesu ma lana Ekalesia, ona tatou nonofo ai lava lea ma le Alii i le lagi. O le A o lea ua faatauga e le faigamalo leaga lea le au kerisiano ua le o i le lagi. Ioe, ia o le tulaga lena, o le taimi lea ua matua faamatamataita le tiapolo ona ua siitia le Ekalesia Keriso, ona iu loa lea i le au kerisiano ua le sao lo latou ita. Ia o le mea la lea, afai la tatou te le siitia ae tatou totoe, ia lona uiga o tatou lea o le a fai ai faiga a le vaega lea, le faigamalo lea. O le mea la lea Samoa, ia tatou taumafai tatou te o i le siitiaga, pe afai e oo mai outou soifua ma o tatou ola. Ioane muamua, a Ioane 14 fuaiupu e 2 seia oo i le 3, ua uma ona saunia e le Alii le maota lena, o le ala lea o Lona afio mai, ina ia tatou faatasi ma Ia. Mareko 13, o le fuaiupu e 32 seia oo i le 33, ua uma ona aoao ai Iesu i lona ausoo, e oo foi i ana faataoto fai, fai mai e olo saito fafine e toalua, e ave le isi ae tuu le isi, e momoemoega tagata toalua, e ave le isi ae tuu le isi. O le mea lea e tatau ai ona aua le faatamala tatou, leaga o le mea lea o le a o lo o agai ai tatou. O mau na ou te talitonu ua lava ma totoe e molimau ai ia te oe e moni e i ai le siitiaga. Afai ua e faalogo i le motugaafa le Maota Samoa Viiga o le Atua i lenei po, sia ae i luga o lou aao ma fai atu i le Atua, o au lava lea le Atua. Ioe, o au lava lea le Atua. O le taimi lea o le a alu le tala ave i TV ma upega tafailagi ma nusipepa, sue solo aiga, misia tagata o ekalesia, taimi foi, taimi foi lea o lo o ua feagai ai le lalolagi ma sauaga mamafa, ua sulu solo i le fia feola i le mamafa o sauaga a faia i le i faigamalo ia o lo o taitaiina e le Antikeriso po o Satani, ae i ai ea, ae i ai ea se faaolataga o nei sauaga mamafa? Ioe, o le fesili lena. E i ai ea se faaolataga o nei sauaga mamafa? Ioe, e i ai. A, a e le, ae le faigofie lona faatinoina. Ioe, e te faafofoga i ai i le tapaau faasisina pe a uma le faamaufaailoga i faamaufaailoga e pei ona saunia i le ma tapenaina le tapaau faasisina. O le pese lea, o le a taina atu, ia ona soo loa lea ma tatalaina o le faamaufaailoga pei ona sauni i ai le afioga i le tapaau faasisina. Ae faafetai tele, o le faaiuga lena o le tatou mataupu e uiga i le siitiaga o le Ekalesia. Vaiaso ngai muamua. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8 faafofoga mai i le faitauina o le tatalaina o le faamau faailoga numera 4 mai i le faaaliga e 6 a o lona fuaiupu e 7 e faapea, Ua tatalaina foi e ia lona fa o faamau faailoga, ona ou faalogo ai lea i le leo o lona fa o meaola faapea mai, Sau ia ina vaai. Ona ou vaai lea faauta o le solofanua samasama ma le tietie ai, o lona igoa o le Oti. Ua mulimuli atu foi Seoli ia te ia. Ua avatu foi ia te i laua le pule e fasioti i lona fa o vaega o le lalolagi i le pelu, ma le oge, ma le oti, atoa ma manu feai o le vao. Ia toe faitau mai ana le fitu a me lea i ai le faimafagaloga. Ua tatalaina foi e ia lona fā o faamaufailoga, ona ou faalogo ai lea i le leo o lona fā o meaola, ua faapea mai, Sau ia ina vaai, fuaiupu e 8, ona ou vaai lea faauta, o le solofanua samasama ma le tietie ai, o lona igoa o le Oti. Ua mulimuli atu foi Seoli ia te ia. Ua avatu foi ia te i laua le pelu e fasioti i lona fā o vaega o le lalolagi i le pelu, ma le oge, ma le oti, atoa ma manu feai o le vao. Ia, faafetai lava a i le siitiaga lea na e taua ina ua uma a. O le siitia lea o tagata, siitiaga le Ekalesia a, lea na e taumafai ai faamatala a, lea ua uma ona malamalama foi lou faamatalaga a. A o le mea lea ua i ai nei, ua uma le siitiaga lena a. O le isi la siitiaga lea latou, ua latou ua le alu i luga a, a ua gata i lalo a. Lea la a sii le taua a. O le uiga la o le tusi lea a le faamaufailoga lea lona fa a. Ua le siitia la oe. E le. O koe sauga i lalo. Tusa la le mea lea, e seki lava Samoa. Ua le siitia i le laki, a ua seki lava tatou a. O le mea la lea e fai atu ai le ganoa a. O le, na ou fai atu e faitau faalua mai a. Malamalama ia o le tusi faamaufailogaina lea a. O le oti. A, o le oti, a. Lea ua vaai ia, ia, a. Lau vaavaai ia i tagata pe a maliliu, a. Seasea vaai ua fai se pale a se isi, a. Na o atunuu ia i, i ai atunuu ia na sau ai le talaiga i le lotu, a, i atunuu ia i Middle East ia, ia, ia fina lea ia Arapi, a, na, ia ma atunuu ia faa, ia faa-Musalemi, a. Te vaai ai fai pale o isi, a. Ia ma isi nuu o le Pasefika. E faapena foi tatou ia. Te le o vaai lava se tagata o fai se pale. Ia, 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 pau au keuga ai isi aiga ia. Moi, moi a lau tala lena. Ioe, sa fai foi le pale o lou tiga na ou tago fai. Ia, lea la, toe faafoi mai la, le fai foi pale Samoa. A, leaga o lea ou te vaai i tatou oti, a, leaga o lea ua ta oo i le mataupu o le oti. A, e avatu uma tatou pale faatu autafa o le pusa oti. A. E se la pale na, pale fai le ulu. Ia, pale, a. Mataulia lea le taua na tausala pe a sili, a. E avatu le pale lalei, avatu le pale, a. Lea la ou te talanoa i le upu lea pale, a. Leaga o lea foi e taua i le tusi lea, a. O le mea la lea te, te se o te tilotilo tasi i le tusi lea, a, i lona fuaiupu e 8, a. Lona fuaiupu e 8. E lea faapea loa le fuaiupu e 8, 6, 7, Ua tatalaina foi e ia o lona fa o faamaufaailoga, ona ou faalogo ai lea i le leo o lona fa o meaola o faapea mai, Sau ia, ona ou vaaia lea faauta o le solofanua samasama ma le tietie o lona uiga o le oti. Ua mulimuli atu foi Seoli ia te ia, ua atu foi ia te ia laua le pule fasioti ai lona fa o vaega lalolagi. Lona uiga, o le oti, la e mulimuli ai Seoli. Ioe. A, e manatua lelei le mea lea, e le se mea lelei. A, o le, fai mai le tala a le isi toeaina lena e masani ona ou faalogo ai. A, leai se mea e sili ona latalata ia oe Liganoa, nai lo le oti. A, e te fealuai lava ma ave lou pusa oti. A, lona uiga, o la e mulimuli Seoli ia te oe. Ioe. A, leaga lea e sau i le tusi. A, Ioe. O le oti e mulimuli, e mulimuli ai Seoli. Ioe. A, A o le au kerisiano, e faatalitali mai le lagi. A, mai le manaia o mea ia e lua. A, o le oti, ma le faatalitali mai le lagi. Lona uiga, a liliu lava le gagana lata mai, a, a e oti, o la e faatalitali mai Seoli ia te oe. A e oti i le kerisiano, a, pe lea ua oe o le kerisiano, o la e faatalitali mai le lagi mo oe. Lona uiga, fai lau decision. A, Ioe. Fai lau, lea la oo mai taimi o puapuaga, a, Ioe. o solofanua ia ua amata mai, a, lea ua amata na, na, na aumai ia, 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 lea la fua mai galuega a antikeriso leaga ia, a, Ioe. lea ua, ua mea aveese le filemu o le lalolagi. Fai mai, lona uiga a faapea e miliona tagata e figa lea le, le, le lalolagi, a, o oe la maliliu, a o se toatele, 250,000, a, pe a faatusa i le tolu vae fa, a, lona uiga, matua toatele lava o tagata e fulu le mea, a, tulou, a, e fasiokia e le vaitaimi lenei, a, Ioe. Le vaitaimi e tupu ai le, le faamoemoe lea, a. Ia, o lo o lua lava mea manino la e mai, a, fai lou decision, a. pe e te fia alu i se siitiaga, ae le i tupu mea ia. Ioe. Le uiga la, a e fia alu i le siitiaga i le ganoa, ia, amio lelei. Ioe. Aua ne i faia mea ia lea e pisa ai nei le atunuu, tele mea o vevesi i mea fou. Ioe. A, leaga lea e tau mai ia le faaiuga o le tusi, a, e le, le, le Mataio lea, a, lea e sau ai le Mataio lea na fai atu e tago e faitau mai le Mataio lea, a, 24 lona faaiupu e 7, ia ma le 24 ma le 73, o na la e tau mai le faaiuga o mea ia e lua lea ou te talanoa atu ai, a. E. Auā e sii le taua a le tasi nuu i le tasi nuu, o le ga? Ia, ga. Ma le tasi malo i le tasi malo, ona oo mai lea o le oge ma faamai ma mafuie i lea mea ma lea mea. Ia, ma le 13 la. A o le tumau seia oo i le gataaga, e faaolaina ia. Ia, ga. A. A e lava onosai. A. Ioe. O le mea lelei ai mea lea. A. Ia e malamalama i le ganoa. Ioe. Leaga le tupu mai o taimi ia. Ae lea faapea, o le a foi le lauga a le faifeau na fai i le mea lea. O, a, vai, leaga o tatou e faapena. Lea ua fememeai i le taimi lea na, po o le taimi lea na moe ai su tua o le vaa e atu le ausoo fia popoto, ia o latou o tagata o le sami, a. Ia, ae emo ifo le ata, a. Ia ua fememeai. Toe o fafagu mai Iesu. Mea la nei, ia, ua nai faifeau ua maliliu. Lele ua toe tagi le tuugamao o le faifeau. Le a foi lau tala faauigaga o le mea lea, a. Mea la le, ta te lapatai atu i le taimi nei i le ganoa, a. Faitau le Tusi Paia. Ma vaai se isi aoaoina le mataupu silisili o le Tusi Paia, fesili i ai fesili na, a. Lona uiga, o le oti, o lo o mulimuli se oli ia te oe, a. Manatua foi le saunoaga a Paulo na fai mai, o lou oti, a, ma lou ola, a, o lou ola o ia Keriso, a o lou oti o lou manuia, a. Lona uiga la a refer mai i totonu o le faitauga lea le le faamaufainogaina lea lona fa, a, e tatau ona tatou malamalama ai, a, o lo o mulimuli se oli ia te oe. Taimi uma lava o lo o mulimuli le oti ia te oe, a. E te tietie lea o se taavale, ia, e tutusa ma lou tietie o le solofanua, a. Tietie lea o se mea lava e te alu ai, o lo o mulimuli le oti ia te oe. I luga o le vaalele, o lo o mulimuli le oti ia te oe. O lona uiga, a, e tatau ona e mataala, a. Aua o le oti, o lo o faatalitali mai ai se oli, a. A o le au kerisiano, a, o lo o faatalitali mai ai le lagi. Ia lona uiga la, afai e te oti ae manuia, o lo o faatalitali mai le lagi ia te oe, a. Ia, e i ai le pese lea sa usu e tina le Ekalesia Aso Fitu lea sa ou alu pue mai, a. A, e faatatau i le lagi, a. E manaia o lena upu o lena pese, a. Lona uiga, o tagata o lo o finau ia oti, ia alu i le lagi, a. Leaga lea sa i totonu o le tusi lea, tagata kerisiano, a. Tagata kerisiano, a, ia tutumau, a, e faapena ona faaolaina. O lo o faatalitali mai le lagi ia i tatou, a. A o le tagata le mautonu, le mautinoa, le mautonu i le ganoa, a. Ia o lo o mulimuli ai se oli, a. Mea la lea le uiga lena o le tatou tusi lea, a. Ia tatou, ia, ia iloa faauiga le oti, ia iloa faauiga se oli, ia iloa faauiga lou tagata kerisiano, atoa ai ma lou faaolataga i le lagi o lo o faatalitali mai. Ia, o le faamamaga atu lena o le ta tusi. Ia malamalama lelei, a, mea ia e lua, a. O le, o le fa lava lea o le talanoa i le oti, a. Leaga lea ua tupu faalavelave, a, ua pei o le ta tusi ua tea atu, lea ua faamaonia mai e le Mataio lona, le 14 lona fuaiupu e 7, ia e sii le tau a le isi Malo i le isi Malo. Ia o mea lava na lea ua tutupu i le taimi lenei, a, ua vevesi, a, faapea lava tatou e le o tutupu, lea ua tutupu, a, o le osofaiga lea, ia, nai tausaga ua tea atu, tele mea ua tutupu, a. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia, prepare lelei, fai se oli na e mulimuli atu ia oe, fai le oti na e mulimuli atu ia oe, a. La e manao le oti e te alu i se oli. Ia, aua la ne i e faatamala ai le ganoa. E, pe uma foi ta polokalame, e o lo o mulimuli foi le oti i le taavale lea tatou te tietie ai. So se mea lava, a, te moe i le po, o la foi, seivagana lava ua e faatagisia le Agaga Paia o le Atua, a, e puipuia oe. Ua e leai se paoa e puipui ai le oti. A oo i le taimi e sau ai le oti, na pau lena mea e le pule le oti i le tagata, a. Na o le Atua lava e pule le ola, a. Pule lava le oti ia oe, faakiga lou vae, faakiga lou ulu, faaita oe, e mafai lava e Satani fai na mau mea, a o lou ola, a. Ia, a leai loa le alofa o le Atua, ia, ua uma oe. Ke ola fua ua e oti. Faaumaga lena ka faamamafa i logologo fa vaega lau Afioga i le tausala. Malo faafetai tele lava i le sauni, faafetai foi i le saili i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Talitonu ia e i ai lava le lagona, ia, e fai lava si faigata, ia, ae faigofie mea uma i le faatasi mai o le Agaga o le Atua. Ia, o lea ua maea le faamatalaina foi o le siitiaga e pei ona faamalamalamaina le mataupu e magalua le mataupu, ia o le vaega o lo o fai i luga o le lagi ma le vaega o lo o faia i lalo o le lalolagi. Ia, tatou taufaitalo i le Atua ina ia tatou maua ia faamanuiaga o le siitia o tatou, ina ia aveese tatou ma tatou aloese, aua ne i tatou lavevea ai i lea sauaga, i sauaga a le Antikeriso lea o le a tulai mai latou te pulea le lalolagi i lea vaitau. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina e tusa ai ma le faamalamalamaina o lea mataupu. O le pese lea o le a taina atu, ia soo loa lea ma le tatou tatou tala fou, ia aemaise o aso soifua ma aso faailogaina. Tusi mai lau faafofoga Samoa i tatou tala fou o lenei afiafi. Tala mai Samoa. Ua sauni nei le Afioga i le Gafatasi le Tamaitai Loia a le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa po o le SSIG, le Tamaitai o Josie Fuimaono, mo le faamasinoga i le va o le SSIG ma le Malo e uiga lava i le Tulafono fou ua pasia nei e le Palemene, le Latiro A 2008, ia aveesea ma Samoa. O le molimau a loia o le SSIG, toe foi pea Samoa i le Tulafono sa limataitaiina mai ai Samoa e tuaa ua mavae. E mafai ona lisi lou fanua, a uma le malosi o le faipisinisi, toe malaga ia i lona atunuu na sau ai, ae tuu pea fanua ia o Samoa. Le Latiro A 2008, ua le talafeagai ma le faavae lea. Ua poloaiina foi le Afioga i le Gafatasi ma le SSIG e le Loia Sili a le Malo, Afioga Lemalu, ia totogi atu le tupe e $20,000 Samoa i le Ofisa o Faamasinoga, a o le i oo ia Iulai e iloiloina ai lea mataupu. O lo o talosaga le tamaitai loia a le SSIG, Josie Fuimaono, e le o se faalapotopotoga suetupe, o le faalapotopotoga a le SSIG, po o se kamupani foi e ono totogi ai lea pili tele. O lo o faatali le tamaitai loia mo se tali o lea mataupu, ae e le o tuumamaina e le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi le pili lea. Faatauaina lava i le loto le saunoaga a le tamaitai loia le Afioga ia Unasa Iuni Sapolu, pe lagolagoina pe le lagolagoina le faamuamua Samoa e le mamalu o le atunuu, e tumau pea lona finau i eleele o Samoa. Tatalo pea ma tapuai atu i ou faiva alofilima lau Afioga i le Gafatasi Josie Fuimaono, o ou mama na. Na usu fiafia se tasi alo o le atunuu i Samoa i le galuega, aua se seleni e tausia ai nai ona matua i le vaiaso na tea nei. Ae paga foi le faanoanoa o le tala ua logoina ai nai matua ma aiga, ua maliu si tamaitiiti i se faalavelave a o feagai ai ma galuega. O si nei alo o le atunuu o Tevita Amituanai mai Vaitele ma Salailua Savaii, e na o le 21 tausaga o lona soifua. E faigaluega i le Matagaluega a le Faimoli a le EPC, ma e tasi le tausaga o lona tomai agavaa i le galuega tau eletise e pei ona galue ai. Taua le ripoti sa i luga o le poumoli Tevita Amituanai mo le tau faaleleiina o uaea eletise agai i maota o aiga i le afioaga o Moamoa, ae tulai mai ai loa lea faalavelave ma maliu ai. O lo o faia pea suesuega i le maliu o sia alo o le atunuu, pe le o le faatamala o le Matagaluega a le EPC ua mafua ai. E momoli atu ai foi agaga o le faamaisega i matua ma le aiga faavauvau, aemaise foi o le afioaga ia oulua matua o Tuato ma Tolovaa, le afifio o aiga, afio lau Afioga i le Alaaitafea, susu lau susuga Savainaea, tulouna le aiga Sa Amituanai, tulouna oulua suafa Mulipola ma Mulipola, susu mai lo outou aiga Sa Laulu, le fetalaiga ia Faatoafe ma le nuu faigata, aemaise o uo mai e masani ia Tevita. Alofaaga ma faamafanafanaga mai le Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma Iliganoa ma le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua mai Sini Ausetalia. O le gagana faa-Samoa, e pala le maa ae le pala le tala. A o le molimau a le Tusi Paia i le galuega lelei a le fafine sa ia uuina ai vae o Iesu i le suauu taugata, e talaina atu lea tala i le lelei i le tuluiga o le lalolagi, e faamanatu ai le mea lelei ua faia e lea fafine. E faapena lagona o le tusitala i lenei aso ma lenei foi taeao. O le taeao ua tatala ese ai lagona faavauvau. O le taeao e faamanatu ma toe faamanatu ai pea le soifua sailimalo o le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mataniu Feagaimaleata Faumui, ina ua atoa lona tausaga talu ona mafuta atu i le Alii. Ua mou atu lona tino, a o ana galuega lelei sa faia i tagata aemaise o lana ekalesia, e le mafai ona mou i loto ma finagalo. Faamalo le onosai i lau Afioga i le tina malolo manumalo, maua i se aso Faumui ma le nofo a alo. Faafetai foi i le Afioga ia Faumuina malaga mai Niu Sila, le maualuga o aiga alii, aemaise foi le lau susuga Papalii Laumaopo ma le faletua ia Maria, le Ekalesia AOG Warwick Farm, ua maualuga ma matagofie ai le faamoemoe faamanatuina o le tausaga talu ona toesea si o tatou tama peleina i le valaau paia a le Alii. O le aso lava o le viiga o le Atua, ona o le faaaogaina pea o le soifua ma le ola auauna i le Atua i so o se galuega. O le itula e 3 i le afiafi na faatumulia ai le malumalu tapuai le laau o le ola i le Matagaluega i Liverpool i le mamalu o le Faasinoti a Sini Ausetalia, ona o le faigalotu sa tapenaina e le Afioga i le Sea Falo Vaomua e fia faasalalauina i le Televise Samoa i le Aso Sa muamua o le masina o Aperila 2019 i Samoa. O se sauniga tumutumu i le mamalu o le Faasinoti, Sa auai foi susuga i le tama malolo manumalo ma le faletua, o laua foi sa tulai mai i le tofiga Peresetene o le Ekalesia i tausaga ua tuanai, le susuga i le tama malolo manumalo ia Reverend Afereti Samuelu ma le faletua ia Faataitaia Samuelu, le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, o e sa tulai mai i le tofiga sea po o le faauluuluga o Sinoti taitasi. O nisi o le aufaigaluega ua malolo manumalo, o i latou sa galulue i le galuega talai, aemaise o le maualuga o tupu, mamalu o tupu ma tamalii o le Faasinotia Sini i Ausetalia. O le afioga lava i le sea ia Reverend Falo Vaomua sa taitaiina le sauniga, susuga i le tausi Matagaluega ia Reverend Tavita Faatoe, o le tausi Matagaluega a Parramatta sa saunia le tatalo o le sauniga, Reverend Fagu To Malatai o le tausi Matagaluega a Liverpool, na ia fofogaina le Tusi Paia mai le Feagaiga Tuai ma le Feagaiga Fou. Fuaiupu sa faamamafaina, e alu lava le atalii o le tagata faapei ona tusia ia te ia, a o le tagata na te faalataina le atalii o le tagata, oi talofa ia te ia, e lelei lea tagata pe a na le fanau mai o ia. Malo faafetai le tapenaina o Samoa e ala i le upu folafola a le Atua. Sa faaiuina le faigalotu i le mataniu i le maatulimanu Hall mo le faamalositino o le afiafi, aemaise foi o faaaloaloga a le Sea ma le Ekalesia i Penestone mo le mamalu o le aufaigaluega totofi a le Atua. O le fofoga o le Ekalesia, le Afioga i Leala Salanoa, na tu tootoo aua faaaloaloga masani. Faafetai foi i le faaaloalo maualuga sa afea ai le polokalame a le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs, le Afioga i le Tapaau Faasisina, ona o le pueina o le faigalotu sa feagai ma ia. Tau ia ia logomalie i le faafofoga a Ieova le sauniga a lana fanau. Tala fou na Samoa, ua mafai ona tapenaina aua lau faafogafoga mai. Tapenaina i Liganoa Litia Savainaea. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e ona afa lea ona ta lea o le itula e 9, ia ona outou faafofoga mai i tatou tala fou e pei ona tapenaina aua lau faafogafoga mai Samoa. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 9, aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. O le aso soifua muamua ia o lenei foi masina o Mati, ia aso mulimuli nei o Mati, ia le aso soifua muamua o le afioga i le Sao o le Fasalauta o le Aiga Sa Tuimafono, ia o le Tapaau foi o le Alataua le afioga i le Loia, le Susuga Leota Suatele Tufele mai Faatoia ma Mulivaitoa i Safata, Safata i Samoa, ae o le tagatanuu sitiseni foi o le Malo tele o Amerika ae aumau i Samoa. 73 tausaga o lona soifua. Afioga ia Tuioti Malo Savaliga o Aukilani, Niu Sila ma Sagone i Samoa, 60 tausaga o lona soifua. Le tina ia Eseta Nanai mai Newcastle, mai Newcastle i Ausetalia, ia po o Satoa Lepai ma Vaimoso o Samoa, ia malo le soifua. Taamilo Samuelu Aumalesulu o Sini Ausetalia ma Salailua Savaii, ua 21 tausaga o lona soifua. Le masaga lea o Margaret ma Monica Aumalesulu Tului Aumalesulu o Sini Ausetalia, Salailua ma Lano i Savaii, ua atoa le tai 29 tausaga o la soifua. Ua loo matutua nai mea. Le tamaitai o Faanee Faia Siu Sio Malama o Salailua Savaii, ua atoa le 32 tausaga o lona soifua. Le tina ia Margarita O'Brien mai Aleisa ia ma Sini Ausetalia, le tamaitai foi ia Sina Ioapo mai Sini Ausetalia ma Manono Tai Samoa, ia aemaise le mamalu o le atunuu uma soifua mai lenei masina o Mati. Faia ia lou leo ma fofoga o le alii pule o le tatou polokalame nei, ia e matou te faamanuia atu ai i outou aso soifua. Ia saga faamanuia pea le Atua, tului nisi tausaga se tele mo outou soifua. Aveese mai o le tino, maua le soifua maloloina, auauna ai foi ma tautua i le Atua, ia aemaise foi o le tautuaina o le atunuu, ia a o le fatuaiga foi, aemaise foi le usitai i matua ma tautua matua i nisi o fanau, ia agalelei atu le Atua i outou aso soifua. Pese lea, peseina le ma te fiafia e peseina, ia aua foi outou aso soifua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Hip hip, hooray! Ia faamanatu atu lau Afioga i le Tapaau Faasisina. O sa mulimuli uma e sau ai ma lau piano, fai o le le lelei o lou leo. E ave ai faamanuiaga o aso soifua le mamalu o le atunuu. Leai. E le o se, e le o se pokalame o leo. O aso fanau lea ua oo i ai. O le mea taulia ai le ganoa. O le faaleo o le aso fanau. Ioe. Ae le isi ta pokalame, na aumai le piano. Ngai usi toatasi la ia lea. Ia malo lava le mafuta mai Samoa. Ia momoli atu ai foi la alofaaga mo i latou uma lava ia e pei ona taua suafa, fai o latou aso soifua lenei aso, aemaise foi o le aumai moa mai luga o upega tafailagi. Ia o le pese lea mo outou, maise ia te i latou o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou i lenei foi taimi o outou faasausauga i lenei foi itula o le po. Lea ua tulai mai le tatou taimi, lea ua latalata atu ai tuata i le uma le tatou polokalame. A nei itula o lo o matamata mai foi le atalii ia Senio Toleafoa mai o i Falani. Senio, ia, malo lava le le taumafai. Son, there's good luck for everything you try to do for yourself and our family. And Dad loves you, and I watched your, saw your game in last Friday. It was a really good game, Neil. Keep it up and make sure go to church, son. Faafetai mo le matamata mai le atalii a Senio. Lea ua latalata na uma le ta polokalame le ganoa. Ah, se fisi o tala e pei o le tulaga lea na taua i tatou fanua. Ah. O le mea lea e fia fai ai lau tala, ah, ua malamalama le atunuu, ah, ua leai se isi e le o toe malamalama. Ah. Pau le mea lea e totoe i le taimi lenei, ah, pe faafefea ona avatu le tatou feau i totonu, ah. Ua a malamalama se mea, ah, ua le mea sa sili ona faigata mea sa i ai tatou fanua i ai, ah, e le i malamalama ia nuu ma alaalafaga, ah. O lea lava ua oo mai i le taimi lenei, ah, ua malamalama, ah, pei foi o le mea lea e tau saunoa mai ai le susuga i le alii loia, ah, ua leai lava ma se mea o pogisa ai le atunuu i le taimi lenei. O le vave ia i lalo o le media, ah. O le tele lava o le sau o le media mai Samoa e faaituau, o le tele foi lena o le malamalama o le atunuu i fafo. Ah. Aua e lua vaega ia e feteenai, ah. I le talitonuga o le media mai Samoa ma tatou o lo o nonofo i fafo. Ah. O le tele lava o taimi e appear mai ai le susuga i le Taitai i luga o le, le, le TV tatou lea i luga o le YouTube a Samoa, ah. O le tele foi lena o le malamalama o le atunuu i inei ma fesiligia pe aisea. Ah. Le, le saunoa le susuga i le loia, ah. Faamalo lava mo le, mo le news, ah. Ou te talitonu o le mea tonu lava lena. Ou te iloa ou te le o toe popole, a, ua malamalama le atunuu. E oo foi i le lotu ananei ua faalogologo, a. Leai se isi e le i oo i ai le faaaliga lea, a, o le, o le, o le fanua tau Samoa, a, a ua, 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 ua i ai le avanoa e mafai ai ona mamulu, a. Ioe. E le faapea ua mamulu i le taimi lenei, a, ua lamatia, a. La ua i ai le avanoa. Ua i ai le avanoa, a. Lea la ua, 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 pei ua, ua lea ua malamalama lelei le atunuu, po o le a le eseesega o le lisi sa fai muamua ma le lisi ua fai nei. A, ia lea la ua faamalamalama le veu, a, le vaega lea e o e faamalamalama i nuu ma alafaga, le tamaitai loia ia Iuni Sapolu, a, ma le latou vaega lea. Lea ua faamalamalama, ia e tele lona eseesega, a. O aso ia, e sau lava le lisi ia oe, lisi, A, mea lea ua i nei, sau le lisi, alu i le SLC, alu i fea, alu i fea, foi mai loa ku faatasi, blow atu le tatou mataupu, emo ifo le ata. Ua e toe manao i ou fanua, a ua le mafai, ua magaesegi. A, ia, mea la lea o lea e faafofoga Samoa, e leai, e le o tuai, na e maua le avanoa. A, mea la lea ua ou fiafia ai au ia ua ou toe taua lea mataupu. O le mea sa i ai, pei sa tele ai lava le faamatalaga o le mamalu o le atunuu ona o le lē malamalama. Ioe. A o le taimi lenei i le ganoa, ua malamalama. A, lona uiga la i se isi faaupuga, a, lea ua maua le toa. Lea toe, toe, toe niaga faataunuu le faamasinoga lea. A, o le faamasinoga lea, o le faamasinoga a le atunuu ma le Malo. Ia, ia, toe liliu mai le tusi lea a Luagalau. A, so se taimi lava e saunoa ai le, le taitai, e faaiu ai lea tusi. A, ua tau soo lava lenei tusi. A, ia lea foi e fautua mai le Suetele i le tatou polokalame. A, e tatau lava i le Loia Sili. Pe a faapea o ia o se loia ua silisili, a, sili, a, ona i ai sona mafaufau ae, a, i le amiotonu o le Atua, a, ua leva ona fesiligia e le atunuu, a, lea ua iu lava ina ave ai King Faipopo, a, i Samoa, o fesiligia nei lava mea faigofie, a, tuu i le faamasinoga. Ia, lea ua tali mai lava le Palemia ia pei lava o ia o le Faamasino. A, ua tali mai lava ia ia, o le tusi lea ou te le i tusia, silasila i evidence o le tusi nei. E a pe a tuu i luma o le Faamasinoga? A, ae e faia se mea faapena i le galoa, tasi lava le faauiga tagata, a, sole, se i ave i luma o le Faamasinoga. A o le mea lea i nei, e le mafai. Na le pau la le tagata mafai ona faia, na le Loia Sili. A, mea la lea lea e tupu nei. A, o le mea sili ona faafetai, ua taunuu le message. Ioe. Ua malamalama le atunuu. A malamalama lava Samoa, ia, fai le faaiuga a le atunuu. Ioe. Fai le faaiuga. A, afai a oe e te, te le fiafia i le tau soo o lenei mataupu, onosai, onosai. A, vaai le pale lena ina ne i mamulu. A, Ioe. O le onosai. A, aua e te finau vale. Aua e te ite fua pe a faaali se finagalo o se isi. Tele foi finagalo ua faaali le ganoa. Tele ia finagalo e paopapa, ae ta te le ita. La e maua le avanoa o le la uso, la tuafafine, faasoa ai. Aua le tauleaga. Aumai fafo le point, aumai fafo le lagoga. Ae faalogo ake le fiafia ai, ua leaga ma ia fua. Leaga o le, o le, o tatou lea tatou te nofo faatemokalasi. Saoloto lou sa. Pau lava le mea aua ne i palavale le ganoa. O le tele o tagata palavavale i luga o le Facebook. Ia palavale e gata. Lea la lau lau faalogologo atu i lau news ananei, a, ua ou faafetai lava i le Atua, mea sili lava o lea ua taunuu le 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 feau, a. Ioe. Malamalama. Ia, tatou vaai i nuu i le taimi nei, leai se tama po o se tina o faletonu i le taimi nei, na o le le fiafia, le fiafia, le fiafia, a. Ia, seia oo mai ia le faiga palota, aua e lua mea ia e tutupu nei, a, o le faatali o tatou i le faamasinoga, po o le faatali o tatou i le suiga o le Malo. A, o lea foi ua manino mai pei ona saunoa le Suatele i le taimi ua fano, a, afai ae suia le Malo, ae lelei nisi e omai, e toe suesue uma lava tatou mea ia. Ioe. A, toe suesue uma lava mea ia. O le tusi la lea, lea na afaina ai le Afioga i le Minisita, a, ia, ou te talitonu lava au ia, o se matua, o se matua pepelo a ova i luga o le lagi le pepelo a i le nei a mea ta te vaai soo a ua te te toaga o te matamata po o a mea o lo o tutupu mai o i Samoa a tai tau a nei tusi a ia ae toe saunoa faapea mai le susuga i le taitai a e le o ia au le tusi lea e le o tusi e au ia au ia au a se e tasi na mea la po o ai e tusi ai le ganoa a ave i le faamasinoga a aua e le o ia se faamasino. Po tau sao e po. E manaia. Ua ova le sipa o lau alu lea tele. E nai lelei. O, o, te fia faatauaina a tatou fanua, tatou fanua. A, e le mafai lava ona mavae ia le polokalame lea, ia le mataupu lea ma le polokalame a taua, seia oo lava ina oo i lona ooooga po o le a le tulaga e i ai fanua nei. A, aua e le ua tele ia, pei la o le faataitaiga o le fanua lea lea e tu ai le mea foi lea o le Paradise, Return to Paradise, le a foi le igoa o le Le hotel lena. Le hotel lea na ou taua atu foi i le vaiaso lea na tea nei, lea ua, lea ua malo ai le palagi. Ioe. A, ia ua tatou tilotilo la i ai i faatalatalanoaina o, o alii ma faipule o sina foi sina foi nuu, na foi afioaga. Ia, e, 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 e tau tatala Igilisi uma mai ia le, ia, ia faipule ma tamalii ma faipule o le atunuu. A lenei ua mamulu le latou, o le le malamalama, a, i le faapea la o le le lelei o le faatumuina o tamaitai lea na faia le, le, le faatumuga o le lisi lea. Ioe, e toe maua uma mea uma na, a, pe a malo ia le, ia le, ia le SSIG, a. Le mea lea ou te nofo mai nei, a, o le tele fua o le, o le pisa, a, ae ou te le tio foi le ganoa, a, ae le malamalama a, e te fiu e taumafai ae le malamalama a, o le matua faigata mo mea o le le malamalama leaga lea i le upu o le Tusi Paia e faatusa, a, sili atu lou, lou fesagai ma le manufeai, Lo lo fesagai tagata le malamalama. A, mea na le tupu nei, a. Ae vaai la i ai, i le se taimi a te vaai ai i le susuga i le taitai o faasoa mai, e leai lava ma se afaina o, o, o Tuilaepa ia te au, i le va, a, a o le upu o ia o lo o taitaia, a, matua tele lava le afaina, a. Ia, lea la ua ta vaavaai pea ma vaai pea, a, ia, na o la ta nofo ma lulu la ta ulu faapea sole, kua, Kua. Ia, o tagata ia e aoga i ai le talo, a, talo mo latou, talo le isi mo le isi. A o au la, ou te le fia tautala i le tusi. Aua la, leaga ou te manatu, ou te manatua la le tusi, ou te manatua la le tusi a le isi tamaloa na alu Kukuila e, e sue foi ia ni faamanuiaga mo nai aiga. Na aumai lea o lana tusi e aumai i lona afafine, a. Mai loa lea ia faapea loa lea o upu o le tusi a si tamaloa i si ona afafine, mo lou afafine ua ou misia lava oe a. Ia ae fai mai ia le faaupuga o le tusi a tamaloa, aua ai e tai pei o le tusi lea e faamalamalama mai e le Afioga i le Palemia e leaga le tusiga o le tusi. E le sao a. Fai mai la le tusiga o upu o le tusi a tamaloa lea mai Pagopago, e ave, e ave la i se vaega o Upolu, a, le nuu o Upolu. Mo lou afifi. O lou afifi lea fai mai, mo lou afifi, ua ou mafaufau tele atu iā oe, fai mai, ua ou mafau, mafau tele atu. Ma talu ai le a, o mea uma na e maua pe a e tusia se tusi, a o la e te popole, a, ua le sao lou mafaufau, a. O le mea la lea ua, ua nofo nofo talatalanoa i nei mea o tusi, a. Ia mai, ia, na tusi, na tusi e le pagota, a. Ae a pe a fesili atu loa le, le media i lena taimi, o ai le pagota, a. Tau mai ia, tau mai ia le igoa o le pagota, a. Ae leai, na ona tusi lava le pagota, a. Ia, tau mai le igoa o le pagota. Mea la lea lea e tupu nei, a, o le tele lava o le defense o le, o le susuga i le Palemia, o le tele foi lena o le malamalama o le atunuu. A, ia, o lea foi ua tau tatala ia ai foi ia isi foi atunuu, aemaise foi tupulaga malamalama. A, o le mea la lea ou te alofa ai i le, le tatou taitai, a, o le tele lava o le taimi e appear mai luga o le, le TV, a, ia o le tele foi lena o le malamalama o le atunuu, a, e sa sisili ai lava ona, a, nofonofo ma e tu. I le isi la mea pei ona ou taua lea, a, o le leai o ni Minisita e mai e, a, ia la ua vaavaai atu i ai, ia ne i mai mai Minisita eseese latou, a, Latou tali. Latou tali ma le, ma le, ma le taitai, a. O ia mea uma, la ua iloa faale-mafaufau, a, o le tele lava o le faamalamalama mai tulaga na, a, Ia, o le tele foi lena o le malamalama o le atunuu. A, e le, lona uiga la, e tele tina e tau faamalamalama le atunuu. A, e faamalamalama mai lava e le latou polokalame le atunuu. Mea la lena, lea ua ou faafetai atu ai i le tatou news nei, a, faafetai lava lea ua toe mai tatou tapuai ai le faamasinoga. A, atonu lava e aumai se tali mai le Atua, o mea ia e tutupu ai vavega. A, a silafia e le Atua e safa ai Samoa i le lumanai, ia, te iloa lava e tupu se vavega. A, ia e sili atu vavega na lo vavega ia e tutupu i isi mea ia ta te le fia talanoa i ai. Ia, malo lava le faasoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, momoli atu ai foi alofaaga i le mafuta mai o Samoa uma lava o e o lo o alaala i Sini Ausetalia nei, i lau faafogafoga mai i le tatou leitio faafogafoga i le 2PACR 100.9 Farmore, malo le mafuta mai. Aemaise o lau maimoa mai luga o le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Momoli atu le alofaaga mo outou uma o fea lava se tafa o lenei kelope e maimoa mai ai ma e tapuai mai ai. Alofa tele atu mo outou. Alofa foi i si ou uso ia Savaiinaea Punipuao ia ma si ona alii foi ia Tuioti Malo ia ma le fea lava o e maimoa mai Samoa. Alofa tele atu foi i uo ma e masani aemaise o aiga, uso ma tuagane, alofa tele atu mo outou. Ia, ae o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi Samoa lou atunuu pele. Talitonu lava tatou te fia mafuta umi pea, ia ae ona o le taimi foi o le palani ua ta foi ma ua i ai le siui o lenei faamoemoe. Talitonu lava sa i ai se gagana a le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou nei tagata ua le tautamalii i lau faafofoga mai. Ia, faamoemoe pea i lau tofa faale-Atua e magalo ai le auaunaga nei. Ia, ae ia manuia lava faiva ma tiute o lenei vaiaso, le feagai ai foi i feau ma galuega, aemaise foi le tapuaiga a matua i laoa ma maota, nai fanau i aoaoga, ia faatasi pea ma le Atua. Tatou toe feiloai i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Faamanuia atu foi i le malaga a lau Afioga i le Tapaau Faasisina i lena vaiaso. Ia agalelei foi le Atua ma ia faalaolao le folau ala a lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo Samoa. Ia faagaogao foi ia faigata ma moi lava foi o auala e fai e papalagi ma masani ai foi, ia ae a aunoa foi ma le faatasi mai o le Atua, ia ua le faataunuuina foi se fiafia. Ia taunuu ma le manuia foi mai foi, toe feiloai foi, foi ai le viiga i le Atua. Ia ae o le polokalame lena Samoa mo lenei aso, faasoifua ia i Liganoa Litia Savaiinaea.